Alèh nyan gaki lagèe haba nyan lhèe ho ka ijak. Pokok jih bandum bermasalah. Jaroe, jaroe. Ui, kok rayeuk masalah jaroe tu. Kon lai luweue droe mantong, lai luweue gob na pernah ilop. Hai maksud lôn meunoe ilop lai luweue gob nyoe meucok dompet gob. Droeneuh cit ho laén laju teuingat. Warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Amma ba'du, pujoe dan syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata hana Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Meunyoe meunan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Dan nyang luar biasa lom, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe hantom peureunah tapeugét proposal bak Allah. Tanyoe hantom peureunah talakée jameun bak Allah beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi ban geupeulahé lé Allah geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Meunyoe meunan, geutanyoe nyoe teumasok umat nyang pilihan. Geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad. Dubna laba geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Saboh keubanggaan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Bak pintoe nuraka na tulésan saboh. Ubé raya meutuléh bak pintoe nuraka, mi eu. Na tom peureunah leupah-leupah neurak nan? Neupok beuet bék udeb efek. Bak pintoe nuraka meutuléh, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai sidroe-droe ureuëng daripada umat Muhammad lam nuraka nyang na bék theh iman, basa tanyoe. Ubé teut iman, na iman bak jih, nyoe jih han keukai lam nuraka. Itu umat Muhammad. Beda ngon umat-umat Nabi laén. Meunyoe meunan dubna iman geutanyoe. Satu. Keuleubihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, Gara-gara jeuet keu umat Muhammad tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu. Nyang keu ngon umu nyan tajak keunoe. Ci neueu lam kawan nyang hana umu ka hana geujak lé. Lé geuboh umu, geuboh sehat lé Allah. Ladôm na umu hana sehat, hanjeuet geujak. Óh lheueh geuboh sehat, geuboh keuseumpatan, nikmat keuseumpatan lé Allah. Maka na nyang na umu, na sehat, tapi han geuteumeung jak, hana keuseumpatan. Maka Allah geuboh nikmat beumacam-macam, ngon nikmat nyan geutanyoe hadir bak saboh teumpat nyang luar biasa, Darus Sa'adah, nanggroe nyang bahagia. Mudah-mudahan geutanyoe beubahgia sampai troh akhirat. Óh lheueh nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf dan ulama mutakaddimin, beserta ulama nyang mutaakhirin. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia, dan mudah-mudahan beuneupumulia lé Allah keupada almarhum abu geutanyoe nyang ka beurada di alam kubur. Juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada abon beserta keuluwarga, ummi beserta keuluwarga, juga keupada walidah, juga keupada gurée-gurée banmandum nyang membantu abon bak teumpat nyoe, juga keupada seuluruh santriwan dan santriwatinya, juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada Abu Imum Syik Masjid, Imum Dusun, Imum Meunasah, Bapak Geuchik gampông nyoe beserta seuluruh tokoh masyarakatnya, juga nyang mulia dan nyang teuhoreumat keupada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil, atau yang mewakilinya, Babinsa dan Kamtibmasnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Mukim, juga kepada tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat nyang na lam gampông nyoe, ketua pemuda dan seluruh para pemuda, kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir, gurée-gurée lôn tuan banmandum. Hadirin yang berbahagia, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe sebagai penutupan untuk beuet sang mungkin, penutupan beuet sementara. Jadi, karena geutanyoe tasambot datangnya bulan suci Ramadan, maka malam nyoe tapeupeugét dakwah di samping bagi-bagi hadiah bunoe. Lôn tuan deungoe bunoe, nyang teumeung hadiah, ramé daerah lôn Aceh Tamiang. Memang awak Aceh Tamiang luar biasa. Sebab meunang bunoe, meunyoe hana meunang ka awoe mandum keudeh. Malée lung-lung trok bunoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe kurang parah maju. Satu. Malam nyoe geutanyoe mantong berada dalam posisi buleuen Syakban. Akan tasambot datangnya bulan suci Ramadan. Peue persiapan geutanyoe untuk tasambot buleuen suci? Geutanyoe akan tatamong lam buleuen suci. Lôn tuan rasa hana beda ngon ureuëng jak u Tanoh Suci. Ureuëng jak u Tanoh Suci, persiapan nyang pertama harta beusuci. Nyang keudua tuboh beusuci. Nyang keulhée até beusuci. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang suci. Dan Allah menginginkan manusia beusuci. Maka watée tabeuet kitab nyang peurtama Matan Takrib, ban talop phon, Meuteumeung bab taharah. Pakon taharah peurtama artinya beusuci. Beusuci pakaian, suci harta, suci segala-galanya. Maka tanyoe nyoe cit udeb lam donya. Makna dunia, kalimat dunia, dana. Dana itu daki, daki itu kotor. Maka udeb tanyoe lam donya nyoe kuto. Cit kuto, meulabô sabe-sabe. Na neukalon tanyoe aneuk miet Syahril nyan watée peugah laporan KPK bak ituduek mandum awaknyan. Kamoe pikeran. Dan paleng le di Jawa ipeugah. Laporan korupsi geutacai pajoh korupsi. Jadi lagée-lagée nyan udeb, maka beusuci, donya nyoe cit teumpat kuto. Maka tanyoe han gleh-gleh. Jangankan taneu ateueh gob, droe ateueh uroe nyoe kuto mandum. Dari ulée trok ujong gaki tanyoe sabe-sabe lam meulabô. Neupatéh peuhan mi? Droeneuh nyang jak keunoe mi, malam nyoe ka lheueh neumanoe, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh minyeuk wangi, kok laga kah. Tapi beuneuteupeue tanyoe hana gleh. Keutanda hana gleh meunoe. Neubeudôh beungoh, ban beungoh, neubeudôh neudong, bék neurah-rah muka ilée. Neudong bak ceureumen, neukalon bak ceureumen, neukalon bak mata. Nyang kuneng geuna bak binéh mata nyan, nyan kon méuh. Ata nyang bak binéh mata meutumpôk wie uneuen nyan geuboh nan ék mata. Aci tapareksa neu dubna kuto tanyoe. Neubeudôh neucok jaroe neucungke ék mata. Óh lheueh neupeugleh ék mata, peue ka gleh tanyoe? Galom. Teunyata diyueb mata na idong. Lam idong taculok jaroe keu na nyang meukeureupeng lagée pisang salée teucroh. Geuboh nan ék idong. Tacungke ék idong, ék mata ngon idong ka gleh, iyueb idong na babah, lam babah na gigoe. Bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Tacok sikat, tasikat igoe. Mata ka gleh, idong ka gleh, igoe ka gleh, teunyata di sampéng na punyueng. Lam punyueng pih na ék. Keuna sigoe-goe teuh taculok jaroe tagok-gok nyang lagée oli Top One nyan. Geuboh nan ék punggong awai that droeneuh. Droeneuh mi na nyang hana tuoh teuôt, neupreh gob teuôt. Ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng di miyueb babah na takue. Bak takue pih na ék, geuboh nan ék takue. Nyan neu-eu nyan ék takue keudeh bak ulée teumantong ka peunoh ngon ék. Nyang keujeuet na sigoe-goe bak hana tuoh seumiké pikeran teuh ka hana beutôi, nyang keu mungken lam ulée ka tamong ék. Tapeutreun u miyueb lom, di miyueb na dada. Di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Bak geutiek nyoe meusambong sapai. Bak sapai na jaroe. Bak ujong jaroe na gukée. Bak ukée pih na ék, geuboh nan ék ukée. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat. Lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun. Taputa rot likot. Na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Hinan pih na ék, geuboh nan. Ka beutôi nyan. Tapeutreun u miyueb lom, bak lipat teuôt na ék. Tapeutreun u yueb lom, bak ujong gaki na gukée, hinan pih na ék. Meunyoe meunan cit neu-eu teuh, hana gleh-gleh, nyang keu nyan tugaih. Peugleh ék mata meulabô, ék idong cungke, ék idong meulabô, ék igoe tapeugleh, ék igoe meulabô, ék punyueng tapeugleh, ék punyueng meulipéh, ék geutiek. Pokok jih nyan keu tugaih sabe. Abéh masa pluek abéh umu, hanjeuet tapeugleh lé, ka beuralih tukang peugleh keupada Teungku Imum. Ho Teungku Imum neutulông peugleh ku siat. Geupeugleh lé Teungku Imum, abéh geupeugleh mandum geuculok ija. Bahasa Aceh geukheun sugoe. Geupeugleh mandum-mandum, barô geupasoe lam kubu, geupeusôk pakaian gleh, pakaian putéh. Nyan neukalon tanyoe ka gleh pakaian-pakaian beugleh. Geucok taloe geuikat limong krek taloe lé Teungku Imum. Pakon geuikat limong krek taloe? Keutanda geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat, "Wahai malaikat, ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng nyang gleh. Ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe adalah ureuëng nyang na seumayang limong boh watée, keutanda lôn ikat taloe limong krek." Geuseuôt lé sidroe ureuëng di cut, "Teungku, na ureuëng hinoe lam gampông nyoe dua goe geuseumayang ku. Mugreb ngon Isya sagai, laén hana." Ikat dua krek. Ikat ulée, ikat aki, culok ju. "Hai Teungku, na ureuëng meusigoe hana geuseumayang." Hana payah ikat, lipat lagée timphan, culok ju dalam. Bék peungeut-peungeut malaikat. Itu identitas. Identitas geutanyoe umat, maka ija kafan nyan, bajée putéh nyan, nyan identitas tanyoe. Ureuëng teugeujak haji, teugeu-umrah, teugeu-ihram, ureuëng geutawaf, bajée putéh mandum-mandum. Nyan keuh inan keutanda bahwa hana taturi ureuëng kaya, hana taturi ureuëng gasien, hana taturi ureuëng malém, hana taturi ureuëng bangsat lam kawan nyan. Pakon? Ka putéh, ka saban teuh. Artinya tanyoe saban di sisi Allah. Yang membedakan adalah takwa geutanyoe kepada Allah. Nyan bajée putéh, nyang keujeuet dak malaikat kan? Lôn tuan rasa nyan lam kubu malaikat. Ban teutroh malaikat cruk geuculok tanyoe manyét tanyoe, nyang ban trok malaikat ban geuh ija kafan putéh nyan, meupikiran malaikat. Han geujeuet barangkaho. Tapi watée ci neukalon teuk Cina-Cina nyang tajak keunan nyan, u teupin batée keunan nyan, keunan bak kuburan Cina. Neu-eu Cina-Cina nyan, Cina teuh maté teungku ipeusôk bajée jas. Maka ban geujak malaikat, ban geu-eu malaikat bajée jas. Ban geu-eu bajée jas pakai dasi nyan, na geutanyong lé man rabbuka nyan, peue geutanyong, cit hana jiteupeue sapeue. Seuôt Mungkar, Nangkir, tugaih kah aju keudeh. Hambo aju keudeh. Pam pum, pam pum. Pakon bak bajée ka geuturi. Tapi ban troh geutanyoe siap, ban troh geukalon ija kafan putéh, nyan malaikat meupikiran geuh. Beuneupatéh lôn, han neupatéh, teumaté neu-eu keudroe maséng-maséng. Meupikiran malaikat, han geujeuet barangkaho nyan. Ah, nyoe, nyoe, teungku, nyoe geuturi, hai geuturi malaikat. Ban geu-eu ija kafan putéh nyan, soe kadang di dalam. Ban geujak siap, ban geutamong dalam, ban geu-eu Teungku Wahid. Ka jeuet, ka jeuet, meunyoe Teungku Wahid. Plak, ban ija kafan ban geu-eu Abu Pèe Pasi dalam. Jeuet geujeuet barangkaho. Keu na peureunah tadeungoe tanyoe watée geujak bak sidroe ulama nahu keunan, ulama Sibawaihi. Ban geujak geutanyong, "Man rabbuka?" Geuseuôt lé ulama nyan, "Nyan man peue man?" Sabab lam kitab le that man, na man istifham kadang, nyan peue man ilée cit ka peugah. Teuingat malaikat, peue nyoe hantom keujadian lagée nyoe. I malaikat hana geubeuet. Na geubeuet malaikat? Soe gurée malaikat? Pat pesantren geuh malaikat? Hana, maka malaikat watée tanyong man peue man nyoe cit ka peugah nyoe ilée. Teugleng malaikat, peue ka nyoe? Jak tanyong bak Allah, "Ya Allah, ubena ureuëng nyang ka kutanyong-tanyong gohlom na keujadian lagée nyoe, ya Allah. Pakon? Watée kutanyong, 'Man rabbuka?' Tanyong peue man, pat kuteupeue lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, kajak ho laén lé keudeh jak tanyong, bék katanyong nyan." Nyan ni, ban geutanyong Abuya Muda Wali dalam, lagée baroesa, Abu Kuta Krueng, ya kan? Padahai jak jeuet barangkaho. Meunyoe meunan ka, itu identitas umat Islam, ya, neu bajée putéh, ya, identitas tanyoe. Ha, geutanyoe ureuëng beuet, ka identitas tanyoe, na tupi bak ulée, meuija krong. Man sigoe-goe saloh gob dalam nyang keuinan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, tanyoe nyoe dalam rangka tasambot buleuen suci Ramadhan, lôn tuan rasa bunoe lagée lôn peugah, saban lagée ureuëng jak u tanoh suci. Peurtama, harta beusuci. Nyang keujeuet jameun-jameun ureuëng nyang hajat u tanoh suci hana paih harta geuh, han leupah geujak jameun. Uroe jih, ma uroe nyoe geupeuleupah lé Tuhan. Tapi watée leupah, trok u tanoh suci meuramah. Le nyang meuramah i Tanoh Suci gara-gara harta hana paih. Ladôm trok keudeh lakée meu'ah. Na nyang ureuëng inong hajah kadang-kadang trok keunan cirét geuh. Cirét sabe-sabe. Na meu-40 uroe cirét geuh. Kadang-kadang hana cirét sabe-sabe, sibuleuen cirét, alèh nyan abéh cirét meusambong ngon halangan. Pokok jih sampoe awai woe haji, gobnyan sapeue na geuteumé peubuet. Teuh geuwoe keunoe, gob laén jipuwoe haji hajah, gobnyan puwoe pampers. Na haji-haji lakée meu'ah nyoe. Haji-haji nyang geujak Tanoh Suci teuh geuwoe ideh hana mabrur. Teungku Haji cit teuh geuwoe ideh taloe takue ubé raya bak takue meulhat. Teungku Haji cit teuh geuwoe ngon luweue puntông. Pokok jih beuhi Cina bloe bieng lah dari Medan. Haji cit berapa banyak artis-artis jak u haji, teuh woe haji hana fungsi sapeue. Ya, jadi geupeugét hana mabrur di Tuhan gara-gara harta hana suci. Nyang keudua, até kadang-kadang tuboh hana suci, meusangkot ngon desya, desya ngon ureuëng chik, desya ngon gurée, desya ngon teutangga, jak u Tanoh Suci, trok keudeh sisat dan sebagainya. Nyang keudua, nyang keulhée, até hana suci. Meunyoe até hana suci, trok keudeh na peureunah sombong. Trok keudeh macam-macam. I Tanoh Suci nyan bék hanjeuet meulaén até teuh, Teungku. Asai ka meulaén até teuh, meuramah ju jih. Ha, tapi meunyoe gét até, Teungku, geupeuleumah Tuhan. Nyoe lôn peugah ceurita lôn bacut. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu peungalaman, lôn peugah Abon. Watée lôn tuan jak u Tanoh Suci jameun, watée lôn ék u ateueh, dari ateueh lam Masjidil Haram nyan lôn duek di ateueh kon deuh taeu Ka'bah keudeh. Bak tingkat dua lôn duek, lôn kalon teuk lheueh seumayang, lôn kalon Ka'bah. Teungoh lôn kalon-kalon Ka'bah nyan ka treb lôn ngieng ateueh Ka'bah. Rupanya teuingat lam até lôn, adak meuna Quran saboh. Meunyoe na Quran, na pat tabaca-baca, dak meuyueb ideh kon macam dum na rak-rak Quran. Ilôn i ateueh. Teuingat na Quran, taduek-duek tabaca Quran. Lôn kalon teuk sidroe ureuëng jiôh ngon lôn. Hideh gobnyan toe pageue geudong teungoh geumumat geu-eu Ka'bah keudeh. Ureuëng nyan raya panyang, pakèk bajée jubah, na Quran bak jaroe. Deuh lôn eu ureuëng nyan, teuingat lam até, adak meugeujak ureuëng nyan keunoe lôn lakée Quran bak gobnyan. Gobnyan na Quran. Teungoh lôn duek-duek nyan lôn kalon ju gobnyan geulingkeue gob. Geulingkeue, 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 ureuëng laén geujak, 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 u sampéng lôn geujak. Watée trok u sampéng lôn, geucok Quran geujok keu lôn. Alhamdulillah, ka na Quran ilôn. Barô lôn buka Quran, na mi di sampéng. Geukheun lé gobnyan, neubi Quran keudeh keu lôn, siap geucok, ka hana Quran lom ilôn. Lôn duek lom teuingat lôn, adak meuna meusaboh teuk, hana meukon ju teuingat lôn. Dak meuna meusaboh teuk. Deuh lôn kalon sidroe ureuëng ubeuet, geupakèk bajée lagée seumacam ureuëng-ureuëng Pakistan. Pakèk bajée jubah cit, agak biru bajée. Ureuëng nyan na Quran bak jaroe, ubeuet Quran. Rupanya ureuëng nyan pih teungoh geuputa-puta lam kawan gob. Lôn eu ateueh ureuëng nyan, nyang ureuëng nyan meunyoe geujak keunoe lôn lakée Quran. Teuingat lôn kiban cara lôn lakée, hanjeuet lôn basa Arab. Meulôn karang teuk lam até, teuingat lôn meunyoe geujak keunoe keuneuk kheun bak ureuëng nyan, "Tasaddaquni Quran." Neumeuseudeukah keu lôn keudeh Quran. Rupanya ureuëng nyan pih geulingkeue gob, geulingkeue gob u sampéng lôn trok. Watée trok u sampéng lôn, han lôn jeuet lakée malée lôn. Watée geuneuk lingkeue lôn, geuneuk lewat lôn, lôn eu u ateueh geuh sira lôn duek. Lôn jingeuk u ateueh gobnyan, hah, geukheun geujok Quran keu lôn. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Kok seunang até lôn, teuingat lôn, ya Allah, geupeutroh niet lôn lé Allah. Bak saboh uroe teungoh lôn jak-jak dikeue Ben Daud, dikeue jeuem nyan, nyan geudong jeuem di Arab nyan. Lôn kheun bak Teungku Haji sidroe ureuëng Idi. Kareuna nyang jak sajan lôn watée nyan toke-toke mandum, toke méuh, ureuëng meukat bak toko, nyang na bot pukat langga, ureuëng kaya-kaya. Mandum toke-toke, nyang teungku lôn sagai, nyang kon pih teungku biet-biet that, teungku pura-pura. Sira lôn jak nyan lôn tanyong bak Teungku Haji nyan, "Hai Teungku Haji, Lôn tunyok bak jeuem nyan, hinan padum taéh simalam. Bak hotel nyan padum éh simalam. Geujaweueb lé gobnyan, hinan Teungku nyang éh ureuëng-ureuëng héb-héb mandum. Ureuëng-ureuëng le péng éh hinan, mungken awak-awak Malaysia éh hinan. Lôn tanyong bak gobnyan, nyang keuh meusi éh hinan padum sewa hotel. Geujaweueb lé gobnyan mungken sekitar 4 juta simalam. Lôn kheun bak gobnyan, meunyoe 4 juta simalam kuwoe gampông kujak dakwah hana kupre kali nyoe. Kupeusapat péng beuleu kugisa lom keunan kuéh ukeue kubah. Lôn kheun meunan, ilôn keumayang kukheun. Nyang keunan kuéh lom ukeue kujak. Rupanya geubi idin lé Allah Taala 2014, lôn kheun nyan 2016, 2 thon sagai, meugisa lôn tuan keudeh hinan meuteumeung éh watée umrah ngon ayah Caleue. Hinan bak hotel nyan meuteumeung éh. Rupanya peue-peue nyang takheun trok. Watée ka lheueh lôn woe keunoe barô teuingat lôn keu ceurita nyan. Alah ya Allah, pakon han kukheun sipeue teuk. Adak meudeh nyang moto Alphard saboh, beu ék kupuwoe, adak meudeh ka meunan. Roh tuwoe keu kumoto barô, ka keu moto tuha sabe meuteumeung. Nyoe keuneuk jak lom ukeue sang nyang keuneuk kheun. Meunyoe meunan, aci neukalon, niet geutanyoe geupeutroh lé Allah até beugleh. Sampoe lôn meudoa di Arab, "Ya Allah, dua peue neubi keu lôn, ya Allah. Nyang peurtama, masjid. Masjid bak jaroe lôn beulheueh, ya Allah. Beulheueh masjid di gampông lôn. Alhamdulillah, adak hana 100%, 90% masjid ka jeuet iseumayang, uroe nyoe ka 2 thon leubeh ka seumayang, ka lheueh masjid saboh. Nyang keudua lôn lakée bak Allah, ya Allah, ureuëng nyang lôn cinta beutroh lôn ba bak teumpat nyoe. Alhamdulillah geupeutroh lé Allah. Lôn ba gurée lôn sigoe. Nyang pat ureuëng nyoe na, nyang ureuëng pat teumasok Teungku Murhaban na, cinta nyang nyoe. Teungku Jamal ureuëng beuet inoe tinggai di bak dayah jih. Nya, ureuëng-ureuëng nyoe dum gurée ék lôn ba u Tanoh Suci. Nya nyang keudua. Nyang keulhée lôn lakée bak Allah, ya Allah, lôn beukaya, ya Allah, beukaya lôn. Rupanya lôn geupeukaya lé Allah. Aci neueu keunoe mi na hi lôn ureuëng kaya. Hana. Kiban cit beukaya droeneuh beuna lungkée-lungkée. Hai makna kaya lôn hantom peureunah lôn mutang bak gob, lôn peutang gob le bun na nyang ka ipuplueng péng-péng lôn hana ibayeue. Tapi hantom peureunah lôn mutang, berarti hana mutang kan kaya ureuëng, kan? Hana lôn pajoh mangat sabe-sabe, sabe-sabe geubi pajoh mangat lé Tuhan. Pakon lôn jak bak dakwah? Tanyoe geubi bak abon inoe, bak umi inoe, oh, makot luar biasa makanan. Ya, teuma kan ka ureuëng kaya pajoh mangat sabe. Hana soe bingkot maté geulong hawa, ku cukôp hawa. Nyang na teuk neupasoe lam plastik neukirém teuh beuh. Meunyoe meunan, ci neukalon geupeutroh niet tanyoe nyang keu lhée macam, harta beugleh, tuboh beugleh, até beugleh. Meunyoe meunan tanyoe sambot buleuen suci Ramadhan lagée nyan. Nyang peurtama, harta beugleh. Maka watée puasa, abéh puasa tanyoe na taboh fitrah. Peue fitrah nyan, fitrah suci. Maka beusuci geutanyoe, saban that lagée geukheun, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tieb-tieb aneuëk nyang lahé, nyan aneuëk nyan alal fitrah, suci. Maka geutanyoe taboh fitrah, beusuci, suci tuboh, suci harta. Maka tanyoe boh fitrah breueh, makanan geuboh. Maka na zakeuet lom. Peue makna zakeuet? Nyang keu zakeuet nyan untuk peusuci, peusuci harta. Meunyoe meunan harta beusuci, tuboh beusuci. Pakon? Keuleubihan Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Dalam, hék that meunan tumik. Lagée thot bunoe paih. Satu. Dalam Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah lam Ramadhan. Itu kelebihan Ramadhan. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakée bak lôn, lôn tueng, kheun Allah Taala. Allah paleng galak geuh keu ureuëng meulakée. Paleng galak Allah Taala, paleng galak keu ureuëng meulakée. Allah Taala na sifeuet seulaén daripada sifeuet nyang tahafai-hafai lé geutanyoe. Geutanyoe nyang tahafai sifeuet nyang geupeurunoe lé Abon, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu, trok bak mutakallimon. Tapi beutateupeue tanyoe Allah Taala na sifeuet malée bak Tuhan. Bak Tuhan na sifeuet malée. Allah cukup rayeuk malée. Allah Taala. Pat malée Allah? Bak watée hamba geuh lé Allah Taala nyoe geubeuet jaroe. Di saát tanyoe tabeuet jaroe teungoh malam, "Ya Allah, ya Rabb," ban takheun "Ya Allah", meunyoe basa tanyoe, Allah lagée teukeujot geuh. Meunyoe basa tanyoe, lagée teukeujot Allah, geupreh, "Putai lakée, putai lakée, lakée, lakée," kheun Allah. "Ud'uni, ud'uni, lakée bak lôn. Astajib lakum, kutueng peue nyang ka lakée." Geupreh-preh tanyoe meulakée lé Allah. Meusiseb syarat bak talakée, meusiseb syarat, nyan an meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malée. Malée Allah. Jadi Allah Taala paleng galak. Beupah junun teutek. Meuhi hék, amin. Meunyoe seb syarat teuh talakée, meunyoe Allah hana geubi, Allah malée. Beda ngon sifeuet tanyoe manusia. Itanyoe meunyoe ureuëng galak meulakée, hai takalon. Tameungon ngon anggota dewan, nyan meunyoe yoh phon watée caleg uroe nyan, watée phon icaleg, watée ék-ék caleg nyan, nyan hana pre-pre tatelepon, hana pre iangkat. Tapi meunyoe ka lewat jih keu anggota dewan, ci neutelepon dua-dua uroe sigoe neulakée péng, nyan iblokir leumboi neuh. San telepon ka kirém péng 200 boh nyoe keu rukok hana péng. Nyan nam padum goe neutelepon-telepon, iblok leumboi neuh. Hai ikalon ureuëng galak meulakée. Meusi tanyoe ureuëng agam na ngon teugalak meulakée, na galak dah. Teuduek bak keudè, asai ka duek sampéng jih cukéh ju, tokok bak. Sabé jih, tokok bak. Tokok bak. Sabé asai ka meurumpok, tokok bak. Nyan teuh taeu jih tapeujiôh ju droe teuh. Nyang gura ijak sampéng nyoe, tokok bak. Nyan pa meusambot tareugam boh tho kuseukok kaya eu ma keuh. Hai ék taeu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah paleng galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Ureuëng inong beuseuréng lakée bak Tuhan walaupun ata nyang ubeut that-that. Seucara akai ata nyan malée ateueh ngon Allah, tapi beutalakée. Teungoh neumagun hana Samsunti, neujeuet peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Samsunti hana." Neujeuet kheun? Ah, tanyoe kon malée teuh kan, tapi Allah galak. Peugah bak Allah, "Ya Allah, bawang putéh hana, ya Allah. Boh kuyun hana." Peugah, hana sira, peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, sira hana. Hana sira, ya Allah. Ya Allah, peulom nyoe na lakoe sampéng, paih that. Jaroe u langét, mata teuh lakoe. Sira, ya Allah. Sira, ya Allah. Sira, sira, hana sira, ya Allah." Geu-eu lakoe ma, keu ka bunoe ka sira hana, nyan pih peugah bak Allah, "Ampak kacok péng gak bloe." Jok péng 20, yum sira 5 ribée, maka leubeh 15. Gara-gara tapeugah bak Tuhan. Adak meuhana tapeugah, ka keu tabeue kuah-kuah, péng-péng hana. Nyan, maka beupeugah bak Allah Taala. Allah galak geupeugah. Dan tapeugah taatô-atô bak Allah. Peue-peue nyang hana peugah aju bak Tuhan. Ah, nyang keujeuet doa jih, meusti tameudoa singkat that. Na doa singkat that, han geutueng lé Tuhan. Hanjeuet meudoa singkat that. Alèh nyan doa meuatô that Tuhan, nyan pih hanjeuet. Nan tuoh mi? Hai nan tuoh lé doa singkat that. Nyoe hanjeuet meudoa meunoe, cit deungoe na ureuëng meudoa meunoe. Nyoe doa beutôi, tapi bèk hanjeuet meudoa meunan. Sidroe aneuk miet muda meudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, ilôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue kupeugah malom." Al-Fatihah. Nyan kira-kira beutôi ata jipeugah peue hana? Beutôi. "Ya Allah, lôn hana peugah sapeue lé bak Droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah malom." Beutôi kan? Tapi Allah hana galak geuh meunan. Kiban cit, beumeuatô ju. Peugah bak Tuhan. Beutapeugah, "Oh, peureulèe panyang umu, ya Allah." Meunyoe ramé-ramé, tapeugah ju, "Allahumma tawil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe." Oh, peureulèe beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana. Oh, peureulèe beutrang até, wa nawwir qulubana, neupeutrang até kamoe. Oh, peureulèe peue talom bak Tuhan. Oh, peureulèe beupuléh peunyakét. Allahumma syfi mardana. Peugah bak Tuhan. Oh peureulée aneuëk beusaleh, Rabbi habli minas salihin. Oh peureulée peurumoh beugét, lakoe beugét, oh takat laju, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hab lana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa dzurriyyatina, dzurriyyat, cucoe kamoe, aneuëk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon. Nyan meunan, peugah ju bak Tuhan. Beupeugah bak Tuhan, bék peugah ju, hana peugah lé, ya Allah, kan teupeue mandum. Al-Fatihah, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, bék teurlalu meudetil that. Meuboh atô Tuhan, nyan pih bék. Sidroe ureuëng geubaca doa. Sidroe ureuëng geubaca doa, geuatô Tuhan. Meunoe cara geubaca. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, neubi Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan meuatô that Tuhan. Geulakée bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh kama geulakée. Nyan meunyoe geujok nam, geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Nyan trok bak pintoe, kosen-kosen geuatô bak Tuhan. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Nyan meunyoe geujok Changhong, geupulang AC. Geuatô Tuhan. Nyang habéh gura geupeugah Honda merek Scoopy, nyan geujok Nmax, han geutueng. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, alèh nyan bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Hana payah peugah meunan bak Tuhan. Kiban cit, peugah beuleungkap baju mantong. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya. Ya, meunan. Neubi rumoh beuraya, beuleungkap asoe di dalam. Ban geubi Tuhan ka rumoh 15 boh pintoe. Alhamdulillah. 15 boh pintoe, pintoe mandum hana jeuneula. Meunan jih. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, beutari, beuputéh, beucanték, beukaya, beusalihah." Ka beureh. Tari, canték, kaya, salihah. Ka jeuet, eh? Hana payah atô. Bék sampoe atô, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang keuieng beurampéng, janeuk jaroe beuleuntée, bulée mata lagée seumut meuiréng, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Hana payah peugah. Watée geubi Tuhan dak na ék pitok pih lagak cit, hana meucue ék lalat. Ureuëng inong lakée lakoe bak Tuhan, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beukaya, beuganteng, beusaleh." Kaya, ganteng, saleh, ka leungkap. Hana payah peugah, "Neubi lakoe keu lôn beuraya, panyang beubeuhe tungang, ôk keuriténg, idong beumancong, misée beulagée iku tupée." Ban meuteumé ka lagée iku tikoh. Meunyoe meunan, lakée bak, agak storing. Satu. Nyoe keudeh. Ka. Meunyoe meunan Allah Taala galak geubeutalakée, lakée peugah. Teuma na ureuëng meunoe, doa nyan adakala geupeuseugera lé Allah. Doa na kala geupeuseugera lé Tuhan. Sidroe ureuëng teungoh seuuem that, "Uma, ya Allah, geuthat seuuem nyoe, neubi beuna ujeuen, ya Allah." Lheueh geukheun-kheun nyan hana treb, brum ujeuen, geupeuseugera lé Tuhan. Adakala doa nyan geupeugah lé Allah geubalek, geutuka lé Allah. Tameudoa meunoe geubi meudeh Tuhan. Pakon? Kadang Allah leubeh tahu nyang talakée nyan kon keubutuhan, tapi talakée nyan keuinginan. Allah geubi keu geutanyoe keubutuhan, kon keuinginan. Na beda keuinginan ngon keubutuhan? Beda. Pakon? Butuh geutanyoe uroe nyoe beuna cok uroe, beuna bu ngon peue pajoh, asai ka na bu ngon teumon bu ka bereh. Itu keubutuhan. Tapi nyang talakée keuinginan. Sidroe aneuëk teungku ilakée teungku, ilakée jih rumoh karab reubah, bintéh rumoh ka singét. Makanan hana peue pajoh, ilakée teuk, "Ya Allah, neubi beu ék kubloe iPhone." iPhone ilakée bak Tuhan. Ilakée bloe HP iPhone, yum iPhone trok 30 juta, 20 juta dan sebagainya. Padahai watée ibloe HP nyan hana kon keubutuhan jih. Nyan keuinginan, hawa. Meunyoe ata hawa geutanyoe uroe nyoe teungku cit keu kapai hawa teuh. Tanyoe nyang gura ka talakée nyoe meu ék kubloe kapai, lheueh tabloe hana pat tapeuduek, hana pat peutron. Nyang ka saban lagée gampông jameun kan, ibi bantuan lé peumeurintah aneuëk drien, iba ngon moto-moto raya nyan, iba aneuëk drien di dalam. Peugah peungumuman lam gampông, soe nyang na peureulée aneuëk drien jak cok, plueng laju jak cok. Na ureuëng nyang 20 neuk geucok aneuëk drien geupuwoe laju, lampôh meugeutôh ék mantong lampôh gob. Hana pat pula gobnyan, lampôh geubeugeutoh ék keudeh lam krueng leuku. Keupeue aneuëk drien 20 neuk geucok? Geupeuduek teuk bak palang mon, geupike gobnyan aneuëk sôb. Adak meudeh bai cok lé gob ata nyan, tanyoe kon nyan peureulée. Ibagi breuh nyan barô tarungkhom lé geutanyoe hana peue tapajoh. Keupeue aneuëk drien tanyoe bai cok lé gob nyang na glé. Nyan meunan. Meunyoe meunan Allah Taala geubi keu geutanyoe kadang-kadang, yaitu keubutuhan bukan keuinginan. Meusi geubi lagée heuet geutanyoe Tuhan, reuloh teuh. Meusi sigoe-goe lagée heuet geutanyoe geubi Tuhan, reuloh. Contoh, nyoe geubi lagée heuet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Cut, imeudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi lôn beumeuteumeung kawen ngon artis ngon Ayu Ting Ting." Geubi Tuhan, rupanya ék meukawen ngon Ayu Ting Ting. Tanyoe di Cut tinggai ngon Ayu Ting Ting tameukawen ék cocok. Sot, kiban han cocok meunyoe ka jodoh, nyang keuh meuramah teuh. Beudak Ayu Ting Ting hana imeukat di Cut. Tah ipakek lé Ayu Ting Ting 150 juta yum tah ubé teut. Nyan tah nyan meumanok hanjeuet taculok u dalam. 150 juta, 30 juta, 50, ipeugleh higa mantong 100 juta. Teuma meunyoe ipeugleh higa ngon yue bloe tah mantong kon siblaih di Cut payah tapeubloe. Han cocok. Itanyoe buet ta EU. Tabloe teubeudak Ayu Ting Ting, habéh saboh kabupaten beh ta EU keu beudak. Mat sibak saboh kabupaten ta EU kan seumiké ju keudroe. Anco dada teuh. Meunyoe meunan geupeugah Tuhan meunurot nyan. Jadi na doa-doa kaya. Na peureulée doa kaya mi? Na, nyang gasien-gasien ci beudôh. Nyang ka kaya keupeue lom, ho neuk ba dum. Doa kaya kan simpel. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnina meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe teuh. Allahumma ya Ghani, wahai nyang kaya, maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah. Teungku Imum geumeudoa tanyan. I meuseujid meudoa, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina ya Allah." Neupeukaya kamoe. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Bang geutré meulasah ka gadoh silop. Geuwoe rumoh ka gadoh itangen. Geujeungeuk lam geureupôh, maté manok lhée boh. Teukhém geuh. Doa kaya hana pri kée peue nyang na abéh. Rupanya keu ka teukhém, bak teukhém nyan, héh teukhém geuh. Artinya gobnyan saba. Nyan keuh bak saba nyan laba gobnyan. Seubab pakon? Allah hana geujanji, "Innallaha ma'as shalah." Allah beuseureuta ureuëng seumayang. Allah ma'az zakat, beserta ureuëng zakeuet, ma'az shaum, beserta ureuëng puasa, beserta ureuëng haji, hana geujanji Tuhan. Sipeue nyang geujanji Tuhan, "Innallaha ma'as sabirin." Nyang saba ka meureumpok nyan, nyang keu ngon awak nyan, nyan. Geulakée doa kaya i donya, han kaya-kaya akhirat nyan. Nyang keuh inan geutuka doa Tuhan. Nyan cara lahé. Maka bék bosan-bosan meudoa. Tapi doa nyan, nyan na syarat. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Bak hadis kudusi. Meunyoe peureulée doa gata beulôn tueng Musa, peusoh pruet daripada beunda hareuem, peugleh tuboh daripada desya. Sang-sang muphom peue Nabi Musa pajoh hareuem kon. Keu tanda Allah geupeurunoe geutanyoe. Eunteuk keuneuk ngat geutueng doa, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka," na peureulée doa lôn tueng, bék pajoh hareuem. Maka di masa Nabi Musa, na pernah terjadi kemarau panjang, khueng basa geutanyoe. Kuthat brat khueng. Binatang ka abéh pijuet-pijuet, bak kayée ka abéh maté, na leueng ka abéh layée, kuthat brat khueng. Nabi Musa geupeugah peunguman. Peunguman kepada seluruh masyarakat, singoh teubiet mandum bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen. Beudôh masyarakat teubiet bak lapangan. Dong mandum. Meudoa ateueh Nabi Musa. Mulai beungoh sampoe seupôt, jangankan reudôk, jangankan ujeuen, meureudôk dan. Uroe meukrib-krib seu-uem. Nabi Musa neupeugah peunguman ka seupôt, ka jeuet tajak woe. Singoh tagisa keulai. Uroe keudua meudoa lom lakée ujeuen, uroe keudua saban meutamah meukrib-krib uroe. Nakeuh Nabi Musa neukheun lom singoh tagisa keulai, uroe nyang keutiga juga sama. Bak uroe nyang keulhée mantong hana itreun ujeuen, Nabi Musa neukheun, "Bapak-bapak, saudara-saudara, ujeuen ka, lhée uroe ka tameudoa lakée ujeuen, tapi ujeuen hana itreun. Mungken na seulek doa. Nyoe mungken na seulek doa. Dak lampu hana hu, mungken na dempek kawat. Mungken di antara tanyoe nyang hadir nyoe na nyang meudosa lam kawat. Bapak-bapak, saudara-saudara yang merasa diri berdosa, yang merasa, bak neukira-kira droeneuh na dosa, neutulông geusé, Pak. Bék neudong tamon-tamon, neudong keudeh blah tadi. Yang merasa diri berdosa." Lheueh geupeugah peunguman meunan lé Nabi Musa, ureuëng lam kawat meukalon-kalon. Ureuëng blah ranoe kalon blah radeh, blah radeh kalon blah noe. Bak meukalon-kalon, mandum merasa diri tidak berdosa. Sebab ureuëng geutudoh-tudoh, i pancuri manok tidak merasa diri berdosa karena na pancuri kaméng di sampéng. Kheun pancuri manok, pancuri kaméng peue idong lom. Brat jih ngon kèe. Pancuri kaméng geu-eu pancuri leumo. Di pancuri leumo eu pancuri keubeue. Di pancuri keubeue eu lam beuladeh, nyang peureute pancuri sawét peue idong lom. Di pancuri sawét geu-eu ipak Pak Geuchik nyang pajoh péng desa, peue geureuheung-raheung lom inan. Ipak Geuchik pih meurasa alah ikèe dak kupajoh ni, leubeh le camat. Peue idong camat nyoe? Nyan ateueh camat, i camat geu-eu ateueh bupati. I bupati eu ateueh gubernur, gubernur pih niet nyang geupike sabab na menteri leubeh rayeuk. Meumeu-eu teuk meunan, mandum hana geusé-geusé. Eu-eu. Kheun Nabi Isa lom, "Bapak-bapak yang merasa diri berdosa, Pak, tolong geser." Na aneuk muda batat lam kawan saboh. Ieu keunoe, ieu keudeh hana soe geusé. Teuingat muda nyan, "Alah, bah geusé kèe lé. Kadang cit droe ku nyang paleng le dosa." Kiban geupeugah man, igeusé aju jih. Watèe geusé jih sidroe, rupanya na ngon i lam kawan. Ikheun ikalon, "Uma ka igeusé jih kok." Teuingat lé ngon i. "Ku takot hana kugeusé, tunyok kèe geu kaméng jép mandret kèe inoe. Meunyoe meunan bah kugeusé." Siap igeusé. Ban igeusé dua, Teungku, na ijih pinangan lom likot, meusambong teuk. Rupanya ka ban ureueng geusé-geusé, meumeucukai-cukai teuk, "Buya hai tajak hai, tiga ju, tiga." Beudah meugeusé teuk. Rupanya ureueng geusé phon nyang peunteng. Saban lagèe ureueng inong malam nyoe nyang geuduek inan, nyan nyang trok ju ideh bak jalan ju geuduek, padahai teumpat cukôp luwah. Nyan ci neutre neujak meudua droe keunoe neuduek nyang meugeusé-geusé ju keunoe mandum. Nyan awak-awak meukat kacang keunoe jak. Tapi hana jeuet kan? Cit hana jeuet, keupeue hana jeuet? Ka bunoe ka meuduek-duek até, jiôh that han paih. Ha, buka keuh hom nyoe kan. Ha, ilôn droeneuh hana kira na ilôn nyoe hantom meunoe peugah apa. Cit nyoe salah tu, peue teumpat lé abon. Coba droeneuh jiôh inan hom nyoe. Na rencana geuthée mi? Hana, ka keuh inan hom, kiban peugah. Rupanya geuthée, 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 soh lapangan. Mandum lagée teupinah blah radeh. Tinggai sidroe ureuëng teudong inan ju, sidroe geutok teudong lagée tiang bendera geuh. Rupanya dudoe geukheun Nabi Musa, "Pak, halo, nyang dong sidroe. Peujeuet hana neugeuthée droeneuh, peue droeneuh hana desya?" Geutunyok jaroe lé ureuëng nyan u ateueh keudeh. "Musa, lôn ureuëng buta." Ureuëng buta tinggai rupanya. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho teumpat geuthée droeneuh?" "Kutuho, mah na kugeuthée." "Peujeuet?" "Meunoe Musa. Lôn awai na mata Musa. Mungken cit leubeh raya mata lôn mata droe keuh. Teuma meunoe Musa. Bak watée lôn na mata jameun, kudong bak binéh jalan. Bak siuroe kudong bak binéh jalan, lewat aneuëk inong sidroe. Sab lewat aneuëk inong. Watée lewat aneuëk inong nyan kupeurati ateueh aneuëk inong nyan. Peurati, kon kukalon. Na beda kalon ngon peurati? Beda. Maka kalimat na ra'a kan, na basar kan, bak awak beuet pun tapeugah nyan. Takot salah lôn, lôn peugah tu. Maka peurati, meunyoe kalon seukeudar hab takalon. Nyoe peurati. Ku-eu teuk Musa abéh kukalon. Pokok jih dari seutang trok bak tangki minyeuk trok bak peunte kukalon. Abéh ku-eu, maka kuwoe u rumoh. Watée trok u rumoh, nyoe keuh nyang kheun panton aneuëk miet muda di Cut Musa. Ikheun lé aneuëk miet muda di Cut, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, phon bak seutang, itreun bak aneuëk jari rupanya. Dari mata turun ke kaki, dari mata turun ke hati. Meunyoe meunan, até lôn meunafsu gara-gara mata Musa. Maka penyebab dosa pertama adalah mata. Maka tanpa ragu-ragu ku watée nyan Musa, kucok sikin, pluk kuculok lam mata, pluk kucungké neuk mata, plam sineuk teuk, blup kucungké, bandua mata kucungké Musa, sebagai penebus dosa kepada Allah. Maka lôn lheueh nyan hana dosa lé lôn rasa Musa. Peue ta dosa lôn lom? Keuneuk ceumeucue, han deuh kalon lé. Keuneuk beuzina, beutôi tem lom, leumo hai teun lé. Keuneuk bloe buntut, han deuh leumbôi. Keuneuk peungeuet gob, cit gob sabe-sabe peungeuet lom. Ijok u limong, ipeugah 50. Padahai u 5000, ipeugah u 50, balek ikei pula-pula pinggui. Ipeungeuet ku sabe lé gob, hana kupeungeuet gob Musa. Nyan keuh nyan sigoe dosa seumeu udeb ku, ka lheueh kutobat keupada Allah. Maka sang kurasa-rasa hana dosa lé. Meunyoe meunan bapak peugah, bapak beuet jaroe sigoe, Pak. Bapak meudoa keudeh bak Tuhan beu itôh ujeuen. Geubeuet jaroe u langét, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an mari'an sahan amman ghadaqan tabaqan mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Abéh doa brum jitôh ujeuen, meusalop itôh ujeuen ngku. Peunoh ié mandum, binatang menikmati bak kayée rasakan, masyarakat mandum teuma rasa gara-gara doa geuh nyang sidroe. Pakon doa ureuëng jéh han geutem, rupanya jéh mandum meulabu ngon dosa. Meunyoe meunan penyebab dosa, penghambat doa. Nyan, han geutueng doa lé Allah. Man tanyoe jeuet tapeugah nyan Teungku. Lôn tuan rasa bék. Meusi beuhe neuthat malam nyoe, bék, hana peue neutri. Pakon? Seubab gobnyan mata geusagai dosa. Itanyoe pluek lheueh tajungké mata kan? Meusi tabeudôh tanyoe teuk tapeugah nyan pluek jungké mata. Itanyoe kon mata mantong meudosa, idong pih meudosa. Nyoe idong nyoe lé ho-ho kali seumi-seumi kadang. Na nyang u luwa lé ni grup. Tak ka payah takoh idong. Oh, lheueh takoh idong di mieng geutanyoe lagée abah nyan pih na seumi lé gob ka. Ka payah takoh mieng. Oh, lheueh takoh mieng ibabah lé peue-peue ka lheueh tapeugah. Ka payah takoh babah. Alèh nyan gaki lagèe haba nyan lé ho ka ijak. Pokok jih bandum bermasalah. Jaroe, jaroe. Ui, kok rayeuk masalah jaroe nyoe. Kon lai luweue droe mantong, lai luweue gob na pernah ilop. Hai maksud lôn meunoe ilop lai luweue gob nyoe meucok dompet gob. Droeneuh cit oh laén laju teuingat. Man teuh tapareksa geutanyoe ban saboh tuboh teuh mandum dosa. Mak éh cocok ngon takoh-koh. Leubeh cocok cit talop lam blender, cut tayue blender. Ah, boh soe meudoa lom. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, penyebab doa na geutueng itu hanya bab. Sidroe aneuk miet muda lam kitab hadis Matan Arba'in, mungken jameun ka lôn peugah cit. Sidroe aneuk muda idong lam uroe tarek. Oh, ikam keureupeu, ireuôh ka itreun, rupanya meucrok-crok, rot itroe reuôh, ibot jaroe ban dua blaih, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Tuhan. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu." Ata ipajoh lé jih hareuem kheun Nabi. "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu," barang nyang ijieb lé jih pih hareuem. "Wa malbasuhu," ata isôk lé jih hareuem. Ijih ghudhiya bil haram, ijih cit droe ngon barang hareuem, fa anna yustajabu lahu, kiban doa jih keuneuk tueng. Rupanya meubalot tuboh ngon desya. Kiban cara geutueng doa? Nyan lam hadis Matan Arba'in meunan geupeugah. Nyan seulama meulabô ngon desya geutueng doa Tuhan. Nyan, uroe nyoe cit na lam na sidroe ureuëng geupajoh ata hareuem, pruet ubé raya. Watée taeu pruet, lagée yong ma lhée arée breueh. Taloe keu ieng payah sambong dua krek. Beuet jaroe meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn mandum kamoe beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Nyoe keuneuk jak umrah kali nyoe sigoe teuk." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" "Hai lahôm beu-beu sapeue nyoe, péng desa na bacut. Hai lé nyan péng pesantren na uteumé ramah beu. Ata aneuk yatim uroe nyan na bacut. Pokok jih hom lah beu-beu sapai." Geuseuôt lé malaikat, "Nyoe kutrom, ujong kaki nu langét." Ai nyoe keu contoh lakée meu'ah. Ya kan? Pruet ubé raya, pajoh ata hareuem, meudoa beuseulamat iman. Aneuk beusaleh beusalehah. Ék trok. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, nyoe até peugah lé aneuk miet bunoe keunan laporan KPK bunoe. Nyang di Jawa, dubna jai pajoh korupsi, meudoa bak Tuhan, jak umrah, jak haji, beuseulamat iman. Ata masyarakat dum lam pruet nyan. Seuôt lé ureuëng nyan, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong nyang raya pruet, teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet." Beda lah. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tapi, ya, tapi, adak beuteungku that pih. Meunyoe pajoh hareuem hana peue tapeuteungku droe teuh. Artinya sama tanyoe di dalam pandangan Allah, bagian pajoh hareuem. Meunyoe pajoh hareuem hana peue adak beuteungku pih han geutueng doa. Maka makanan nyoe peunteng that beugét tajaga. Maka Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Cit kalon kalimat nyan, kan aneh. Kulu, awai pajoh, geupeugah Tuhan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét. Peue ta thayyibat nyan? Halalan, beuhaleue. Wa'malu shalihah, nyan barô. Oh, lheueh ka pajoh beugét kheun Tuhan, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal saleh. Maka peungaroh that sidroe ureuëng ék tabeuramal ngon makanan, makanan gét. Meunyoe makanan hareuem han ék tabeuramal. Saboh hadis Nabi, Teungku, sidroe ureuëng teungoh ibeuet. Meunyoe teungoh ibeuet ipajoh hareuem, lhée boh bala meureumpok keu jih. Nyan salah saboh pasti meureumpok, peugah Nabi. Geumeujanji Nabi nyan, janji Nabi. Salah saboh pasti teumeung lé jih meunyoe jih pajoh hareuem teungoh ibeuet. Nyang peurtama, maté watée muda. Ureuëng teungoh beuet pajoh hareuem watée maté muda. Na hawa maté muda, hambo ju. Teukeudi han maté jih watée muda kareuna ipajoh hareuem, han maté jih. Nyang keudua, janji Nabi, jih geupeugét keu peumbantu ureuëng kaya. Pembantu para raja-raja. Keureuja kantô. Beuet hinoe ngon abon glah 12 kah, abéh glah, ukuran di dayah hana lé glah, ka payah ék ateueh rak. Teubiet i dayah, rupanya keureuja bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Teutrok bak kantô, "Teungku, peugét itée dua boh." "Teungku, peugét itée." "Teungku, neulap nyoe beu, oh, Teungku." "Yue pél bak Teungku." Inoe ka glah 12 beuet. Idéh kantô bagian peugét-peugét itée keu gob. Adak meudeh lakée meuáh, tanyoe Teungku ureuëng ilayani lé gob. Tanyoe Teungku ka ureuëng ilayani lé gob. Mantong peugah hai, peugah ié dua neuk, "Gét, Teungku." Nyoe kon, "Teungku, Teungku," peugah ié dua neuk, "Gét, Pak." Ikei hana. Tapi itu janji Nabi, gara-gara pajoh hareuem teungoh beuet. Nyang keu lhée, han meuteumeung udeb keu lagée nyan, janji Nabi nyang keutiga itu pasti. Geupeu-udeb kah sajan ureuëng bangai. Geupeu-udeb tanyoe sajan ureuëng bangai, tinggai geutanyoe lam kawan ureuëng bangai. Tapike lé geutanyoe, meunyoe tanyoe udeb deungon ureuëng bangai nyan, ka mangat that udeb tanyoe kan, keubah tanyoe carang kan? Kon. Susah teuh. Haba tanyoe hai deungoe lé gob. Nyang gura haba jih pih han jeuet tadeungoe. Haba ureuëng bangai hai tadeungoe, haba tanyoe pih hai deungoe, ureuëng bangai peue hai deungoe, hai tadeungoe bangai. Nyan saban lagée tanyoe meu'en bola badminton, keunan inoe i dayah meu'en bola badminton, na tom meu'en badminton. Ci meu'en ngon ureuëng carông. Meunyoe ngon ureuëng carông tameu'en, suap, tapéh keudeh, keudeh jicok, tapéh keudeh, keudeh ibalah. Hana tatuho mupéh, nyan sang-sang seumangat, payah tasuet bajée deungku. Pap ku kreueh lawan malam nyoe. Ye kan? Keunong lawan carông, ci keunong lawan bangai. Tanyoe tatiek ateueh jih, jih taipéh keudeh ateueh bubông jih. Jak cok lé reunong malam, thok-thok lé thum, thum, thum. Teungoh tadum-dum kama ka geudok lé abon. "Hai, peue ka peugah lé?" "Apa hap ku, keuci gara-gara kah?" Ha, ni kan. Beugét kapéh, pam lé, pum lé keudeh. Tapéh lé keudeh-keudeh lé lam lueng. Nyang gura keunan babak jih payah tajak cok lé geutanyoe. Hana trok siteungoh set ka payah tapiôh ka cok rekek-rekek kah deungon. Hai tameu'en pakon jih bangai. Hana tatuoh tajok gét bak ibalah brok. Udeb tanyoe ngon ureuëng bangai lagée nyan. Gét tapeugah brok ideungoe, brok tapeugah cit brok lom ideungoe. Maka nyoe keuh janji Nabi, nyan bila pajoh hareuem teungoh beuet. Ha, beugét-gét. Tanyoe teungoh beuet. Nyoe seuréng. Tamong lam kama ngon. Teuh hana ngon, ya, gaba nyan, cok péng ngon. Keujeuet kan tanyoe-tanyoe lakée meuáh bon, cit ka lheueh peungalaman tanyoe tinggai-tinggai dayah kan. Ah, trok bak luwa kolor ngon meuteumeung sok. Atai woe beuet, tanyong lé mak bak aneuk. "Mak, lôn neubloe luwa kolor." "Hoi, luwa kolor baroesa ka lheueh kubloe deungon lusen." "Abéh gadôh." "Gadôh, i dayah tinggai gadôh, ci neuteupiké that." Lagée tanyoe deuk i dayah kan cukôp gura. Sidroe ureuëng deuk i dayah. Ya Allah, dumnoe ramé ureuëng deuk i dayah. Lagée tinggai di, keucuali deuk tanyoe ureuëng Islam tajak u Israel deuk nyan cocok. Awak Israel hai ibu-ibu tanyoe ureuëng Islam, nyoe sajan ureuëng Islam tinggai deuk. Aneh tanyoe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan pajoh ata hareuem. Nyang keujeuet ibadah tanyoe hai tem khusyuk. Neukalon uroe nyoe na khusyuk-khusyuk lam ibadah. Meuratéb, sidroe ureuëng meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sebenarnya watée takheun la ilaha illallah bak babah, beuikheun lé até teuh, la ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubenar-benar seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Adak meudeh beulangée nyan. Tapi teunyata uroe nyoe teutajak neukalon hai tem lé khusyuk ata nyan. Tajak bak Samadiyah, rumoh geutoe binéh jalan. La ilaha illallah, la kring, su HP, cok HP. Buka HP. Alheuh nyan pluek buleuen. Balah lom ideh. Teungoh Samadiyah beuh. Nyan la ilaha illallah ka 10 goe lewat. Ha, ibalah lom blah radeh pat Samadiyah. Balah lom blah ranoe, Bang Din meulinggai. Balah lom blah radeh, Bang Din teuh. Bang Din nyang meukat keudè. Bang Din ibalah lom blah radeh, Bang Din lakoe Kak Ni. Kon, Bang Din teuboh teuk. Balah lom lam reudée Syam. Oh, ya, padum malam ka malam nyoe? Balah lom inoe Syam. Nyoe malam keulhèe malam nyoe. Rupanya la ilaha illallah. Ka abéh Teungku Imum bak balah-balah éh sampai. Diuk na ka ijak, neukalon lalée tanyoe ngon nyan. Oh, hana lalée ngon HP nyan. La ilaha illallah, la ilaha. Meunyoe binéh jalan, lewat Kurnia saboh, mata teuh Kurnia, mata teuh Kurnia mandum. Peunoh ureueng dalam, putéh-putéh that sang awak jak umrah, ha? La ilaha, ka jak la ilaha illallah 15 ke. La ilaha illallah, la pulom ibeuet dalam na kupi dalam na nyang geubeudôh dong keunoe kupi saboh beuh. Ha, keunoe, keunoe, keunoe kalau la ilaha, ya, beukeuntai bacut beuh, la. Ya, nyang teungoh meurati. Man pajan khusyuk, ci neubayang. Nyang keujeuet hai tem ku. Tabeudôh tanyoe tawoe nyang malam nyoe habéh dakwah beudôh woe. Troh rumoh ci teh sigoe puleuen lampu Teungku duek lheueh seumayang Isya. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe reuncana rateb 1000. Peue 1000 reutak nyoe meuteureutoh han trok. La ilaha illallah, la, nyang kurang meu-33 goe, kalau meulingkeue Teungku 17 goe nyang keuhinan ju bak tikongan idi cut ju meuhayôn Teungku. La ilaha illallah. Nyan jeuet theun gayong ju ié teubée peunoh dalam. Hai tem, tuboh tanyoe kon tuboh ibadat. Peue cit tuboh tanyoe? Tuboh hareukat. Ureueng meukat simalam beungoh, maka na keudè nyang geuboh nan siang malam. Siang malam, berarti hana beungoh-beungoh lé nyan. Nyan hana teungeut-teungeut inan. Asai ka meureumpok ngon boh sabah meutuwah nyan, cit ka aju. Barô han teungeut, pinah boh sabah gantoe boh anggor. Cicok HP malam, woe teugom HP simalam beungoh hana teungeut. Pudeb TikTok. Nyan simalam beungoh hana teungeut. Nyang ka tuha-tuha hana TikTok, HP jameun. Ah, buka game, game uleue plueng-plueng, mupok lé bintéh. Ngon game nyan jeuet keu nyan. Ah, han teungeut keu? Ya inong-inong galak ngon HP, TikTok, simalam beungoh. Ka teungoh malam, ka jula malam, i-WA lé agam laén, itanyong lé agam laén, "Belum tidur, Dek?" Ijaweueb sinong nyan, "Baru kebangun, Bang, baru kebangun." Meuteungeut tan peue keubangun, mai. Nyan, nyang keujeuet tuboh tanyoe keu tuboh ibadat. Pakon han item bak ibadat? Pakon teungeut bak ibadat? Peungaroh makanan hana beutôi. Hei, Allah Taala geupeugah meunan. Maka ulama-ulama nyoe cukup gét geujaga makanan. Jaga that makanan. Imam Syafi'i, kayaknya bak ureueng nyoe puta tunyok, cit ka ureueng beuet mandum ka pinah di awak kah lé. Kudeh bangat bangat. Mi e. Imam Syafi'i meunyoe geuba makanan watée gobnyan beuet nyan, teugiak intat makanan lé mak geuh, nyan meunyoe ata geubloe geutanyong bak mak nyoe pane mak, ata kubloe keudè. Meunyoe ata geubloe keudè han geupajoh Imam Syafi'i. Han geupajoh. Pakon geutakot le hana beutôi ata ureueng meukat nyan. Hareuem kadang. Paleng ubeuet geujaga bék roh meupajoh syubhat. Syubhat bék. Nyang keujeuet Imam Syafi'i nyan até peungeuh that. Pikiran luar biasa. Dubna keulebihan Imam Syafi'i, teugeujak lam kawan ramé lam peukan nyan, geucok gapeuh teungku, geucok ija, geusumpai punyueng wie uneuen teugeujak. Siap geusumpai. Bak saboh uroe tanyong lé gob, pakon neusumpai punyueng teuh neujak lam kawan ramé. Rupanya Imam Syafi'i teuh geujak nyan ureueng peugah haba, ureueng meudawa macam nyang meureutôh ureueng nyan, mandum ata gob peugah nyan ilôb lam ulée geuh. Ék geuhafai lé Imam Syafi'i. Watée troh keudeh u dayah nyang basa tanyoe mandum tinggai geuh ata gob meupaké mandum kaco pikeran geuh. Mandum ék geuhafai, ilôb haba gob. Nyan ban hayeue that memori nyang na lam ulée Imam Syafi'i. Tapi makanan beliau geujaga biet-biet. Lôn kalon teuk cerita. Adi Hidayat kana nyang bak HP. Adi Hidayat hebat that. Ihafai Quran trok bak titek tinggai. Rupanya ibuka rahasia lé Adi Hidayat. Mak gobnyan meunyoe geujak sie manok, meunyoe geubloe sie manok, meunyoe kon bak ureueng nyang geuturi biet-biet nyan, han geupajoh manok. Beubak ureueng nyang tutôp aurat, watée sie manok beuna ikheun bismillah, rupanya nyan ban makanan geubi keu aneuk. Nyan, makanya, Trok bak syubhat han geupajoh. Na tu'oh mi syubhat? Na tom neudeungoe-deungoe syubhat? Na kan? Tapi huköm syubhat na tu'oh? Jareueng tatu'oh tanyoe kan? Sebab syubhat nyan bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem meu'en. Nyan, maka bak syubhat nyoe bék that tameu'en. Ureuëng nyang meu'en bak syubhat geupeugah lam kitab, saban lagée ureuëng meu'en binéh mon. Óh ujong teutab rhot lam mon. Syubhat nyan antara haleue ngon hareuem. Meunyoe tameu'en bak syubhat nyan, brat keumungkinan rhot geutanyoe keu hareuem. Toh contoh syubhat. Contoh syubhat, tanyoe di Aceh nyoe, peue nyang tapeulara mandum lheueh, ka nyan? Tapeulara leumo, leumo lheueh. Beda bak gob, i gob ipeulara leumo na teumpat göt jiikat leumo dumpeue. I tanyoe tapeulara leumo, leumo lheueh. Nyang keujeuet teuta-eu bak jalan leumo, hau, hau, leumo. Abéh gura malam leumo. Nyang abéh gura ho Pak Kapolsek. Nyang han ék tapike leumo na nyang model iéh ikeue kantô Kapolsek. Aléh peue ipeugah laporan tiep malam. I Kapolsek bi ék ieu leumo-leumo thot. Nyoe kon Kapolsek inoe lôn peugah. Contoh kan, di Lueng Putu. Lueng Putu nyan, di beungoh tiep beungoh na pasar pagi Lueng Putu. 4.30 poh 4 neujak ka peunoh ureuëng meukat. Nyoe Pak Kapolsek kan. Tapi dikeue nyai sampéng nyan na kantô Kapolsek. Lôn kalon, leumo keuh na éh mandum. Daerah Grong-Grong uroe jih kon lôn tuan jak uroe jih, tapi jinoe hom wallahu alam. Nyan taneuk tamong lam keudè, taneuk pajoh sie kaméng, nyang kaméng-kaméng asli tamong dalam keudè. Daerah lôn di Manyak Pait lagèe nyan cit, Pak. Jadi leumo mandum bak jalan. Nyan meunyoe teukeudi ipok moto, pum ipok moto, na po inan, tadayang supo leumo, geuseuôt, hom hana tutoe. Sebab bayeue moto gob. Tapi meunyoe hana bayeue moto gob, geuseuôt nyan leumo lôn. Ha, barô taturi po leumo, watèe geuneuk peubloe, nyan geujak seutôt leumo. Ho ka leumo lôn, ka dua malam hana iwoe, watèe tapareksa, rab 2 thon hana iwoe. Peue dua malam, nyan ban sifeuet ureuëng Aceh. Maka na istilah dari teuntara jameun nyang itamong u Aceh, uroe jih BKU u Aceh, kandang yang terbesar di Asia adalah Aceh, iba. Jadi, weue leumo paleng rayeuk di Asia, Aceh. Sebab Aceh hana model peugah weue leumo. Jadi, leumo-leumo kaméng malam bak rumoh sikula éh. Nyang keujeuet kaméng tanyoe teudidik mandum. Na sikula. Leumo bak rumoh sikula, nyang keujeuet tapareksa rab carông binatang ureuëng dum, ya, Cek. Ya, meunan. Rupanya tanyoe tapeulara manok, manok pih lheueh. Aci neudeungoe lôn peugah saboh huköm nyang syubhat, enteuk meunyoe kon tatanyong bak Abon keulayi. Nyoe malam nyoe dakwah lagèe takilik bola keu Cristiano Ronaldo droeneuh. Alamat pulop lam gon droe. Ilôn kan hana kutu'oh peugah api dak jeuet keunoe cit beubèk kujak dakwah. Telepon lé abah inoe hana kucok-cok api kat nyan. Dikuteupeue si jak keunoe. Geujak Abon keudeh bak lôn, ho kujak mandum. Jadwal gob payah tapeubateue, bukan. Aci deungoe bèk umi. Nyoe lôn peugah satu contoh syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob. Nyoe pageue nyoe blah radeh rumoh gob. Manok tanyoe ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Biasa manok ka ikatot nyoe ka itoh boh. Manok teutangga pih ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Iseuôt lé manok tanyoe, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju. Rupanya bandua manok ka ikatot. Bak saboh uroe beungoh tabeudôh tanyoe tak sampôh broh dikeue bak leuen. Dikeue leuen bak leuen tanyoe teungoh sampôh-sampôh broh nyan, meuteumeung teuk boh manok saboh. Meuteumeung boh manok keu lam geurupoh tanyoe. Bak leuen meuteumeung. Ban meuteumeung boh manok nyoe, nyoe supo. Nyoe boh manok nyoe supo. Sebab boh manok asai toh mandum boh manok agak peunutéh meunan kan. Keucuali manok na nyang model manok tanyoe putéh, tagob ijo mangat tatanda. Nyoe kon saban boh manok. Syup meureumpok boh manok, tamat teuk. Nyoe boh manok nyoe supo, taneuk peugah ata manok tanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih barô ikatot cit. Kadang manok gobnyan na ijak bak tanyoe. Kadang pih boh manok tanyoe. Nyoe boh manok nyoe ata tanyoe hana tatu'oh peugah pasti, ata gob hana tatu'oh. Nyoe syubhat. Nyoe keuh nyang geuboh nan syubhat. Nyoe ragu teuh. Nyoe tingkat ulama sufi han geupajoh ata nyoe. Hana meusoe-soe, hana pasti nyan. Itu syubhat. Tapi meunyoe reutak tanyoe uroe nyoe, Teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, takheun bak aneuk, "Kacok neuk ka reuboh nyoe boh nyoe, ya, boh iték." Iseuôt lé aneuk, "Mak, nyoe boh manok, mak, eu, neu-eu ubeuet boh." Kon nyak boh iték. Boh iték kan ubenoe, mak. Beutôi, boh iték agam. Pokok jih pajoh beumeuteumé ngon tagob. Keu alasan sagai boh iték agam. Untông iték han jeuet jipeugah haba. Sangkira jeuet jipeugah haba iték, nyang jeulaih nyan boh droeneuh sang. Maka trok bak nyan geujaga bék pajoh, maka Imam Syafi'i makanan geujaga. Nya makanan. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang pajoh hareuem han tem khusyuk ibadat. Dalam até geutanyoe, lam até geutanyoe, na saboh jén teungku nyang bernama Khannas. Maka nyoe keuh ayat nyang tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." "Qul a'udzu birabbin nas," katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Soe Tuhan manusia nyan? Malikin nas, raja manusia. Soe raja manusia nyan? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat geutanyoe berlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Pat si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Si khannas nyoe keuh nyang peugah peuwéh-weueh lam até manusia. Nyang keujeuet bak saboh uroe teungku, dua boh jén meureumpok, jén teumbon ngon jén pijuet. Watée meureumpok jén teumbon ngon jén pijuet, ikheun lé jén teumbon bak jén pijuet, "Pijuet that ka lawét nyoe. Sang na keunong gula." That meutapih-tapih teuh kajak. Iseuôt lé jén pijuet, "Ikée that meuramah lawét nyoe." Pakon meuramah? Roh salah bak kuduek ureuëng. Ureuëng nyang kuduek nyan salah piléh droe ku. Pakon? Teukuduek bak ureuëng nyan hantom peureunah ibi makanan keu lôn. Keu jih sabe-sabe. Asai keuneuk pajoh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun bismillah, pajan udong pajoh ilong. Ijép ié, "Bismillahirrahmanirrahim." Peue-peue nyang jih bismillah, ba, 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 hai. Nyang keujeuet makanan jih sabe keu jih keu glong meusigoe hantom. Nyang keujeuet lagée nyoe juga keunong gula ku. Pijuet that ku. Itanyong lé jén pijuet, "Ikah geutan meurasa sang meureumpok ngon kée paih that?" Seuôt jén teumbon. "Ilong nyang ureuëng nyang lôn duek nyan meusigoe hantom ikheun bismillah. Ukoran ijak bak khanduri, geubeudôh po rumoh geukheun, 'Ka jeuet teungku bismillah.' Ijih nyang jih hana ikheun, mumaté ma nyang ikheun." Ureuëng po rumoh ka geukheun aré, "Ka jeuet bismillah," igat nyan hana meutinggai, geutaka aju, hantom kheun bismillah. Ubena makanan kuhambo lé lôn nyang keujeuet lagée nyoe teumbon ku. Rupanya makanan tanyoe nyang hana bismillah ipajoh lé jén ku. Ban ipajoh lé jén, jén nyan udeb lam até tanyoe, nyan keuh jén nyang geumbira sabe. Nyang keujeuet watée taseumayang, Allahu Akbar, nyoe jaroe wie geutanyoe nyoe. Nyan ban tapeuduek nyoe kan beumeuseupet bacut, beumeuteugon bacut. Pakon beumeuteugon? Ngat meuteugon jén nyoe nyang bak na bak até. Nyoe keuh jén nyoe hai mi-e nyang puwéh-weueh tanyoe. Ci neu-e taseumayang tanyoe na khusyuk-khusyuk teuh. Allah, nyoe ureuëng inong. Allahu Akbar, brum, itoh ujeuen. Nyan mulai laju, "Allah, ya Allah, ija lam uroe, ija lam uroe, ija lam uroe." Padahai teudapareksa ija ka lam ujeuen tadi. Tapi gobnyan mantong teuingat keu ija lam uroe, padahai ija ka lam ujeuen tadi. Nyan, hai tem khusyuk geuh. Ureuëng agam, Allah. Igah honda teungku. Nyang meuramah ju bak gantong. Na kucok na kunci. Rupanya hai tem khusyuk. Padahai cit taeu beuôk sagai. Lakée meuáh buet. Ban tadong bak niet geutanyoe kan kasad, ta'rad, ta'yin lhée macam. Kasad beutasaja, ta'rad taceukot peureulée, ta'yin tateuntukan watée. Ban takheun ulôn seumayang. Kasad, lheueh nyan ta'rad taceukot peureulée, lôn seumayang peureulée. Ka dua macam, ta'yin tinggai tapeugah watée, mugreb, mugreb. Ulôn seumayang peureulée mugreb, kon ka abéh urosan. Allahu Akbar. Ulôn seumayang peureulée suboh, Allahu Akbar, ka abéh urosan. Tapi na ureuëng 15 menit han seuleusai ngon teukeubie. Bang geudong, geugeureuhem lé phon. Usalli. Ladôm saboh modal geuhayôn jaroe lé phon. Lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom. Itanyoe likot ka ragu, teupeuna reuncana geucungke balek, oh. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Lagèe ureueng plah bak u. Hai tamong-tamong ni. Ong, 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 ong. Arab-arab roh tamat bak takue bajèe na trek keudéh u likot, wah. Hai tem tamong. Nyoe keuh si khanas nyoe. Nyoe si khanas nyoe tukang puéh weueh. Allah. Na nyang ka lheueh, akbar. Dudoe geuulang lom. Allah. Itanyoe ka siap likot. Nyan kalon. Hai tem khusyuk. Lôn peugah saboh ceurita, abéh nyoe tawoe. Nyoe hana panyang-panyang lé dakwah. Peue panyang dakwah? Awak nyoe peue nyang lôn peugah ka abéh teupeue mandum nyan. Ka ituho ujong laju. Ka, aci neueu lôn peugah saboh ceurita, sidroe ureueng awai. Aneuk ngon ma tinggai. Lakoe geuh hana lé ka meulinggai. Rupanya bak saboh uroe ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, pat lôn nyak. Neupeuidin keu lôn mak kon, lôn keumeue-ék lam glé mak. Lôn ék lam gunong keudéh lôn jak mita guha saboh mak, lôn jak tamong lam guha, lôn duek lôn keuneuk ibadat." Geukheun lé mak, "Pakon hinoe i rumoh nyak?" "I rumoh item khusyuk lé mak." Hai item khusyuk, leubeh-leubeh lagèe jameun lawét nyoe neueu kôb payah khusyuk teuh. Pat taneuk mita teumpat uroe nyoe beunyaman taneuk ibadat? Pat teumpat? Hana nyaman. Lakèe-lakèe meu'ah pak polisi, bapak teuntra, hai item khusyuk ibadat. Pakon tinggai nyoe, nyoe teulat apel ini itu, ihôi lé komandan, jitumbok lé komandan, jipoh lé komandan. Nyan beusiap beubagaih laju. Peulom jameun meunyoe na beudé sajan. Hana geutu'oh meupeugah, geupeuduek i sampéng, rijak idong ureueng i sampéng, meutoe-toe, cok iji. Keu nyan pat kan? Hai item nyaman. Hai item nyaman. Tanyoe uroe nyoe ho taneuk jak beunyaman. I sampéng Ka'bah nyaman, leubeh han nyaman i sampéng Ka'bah. Sampéng Ka'bah tanyoe teungoh tatawaf di ureueng laén, teungoh itulak-tulak, teungoh meurak-rak ureueng, teungoh itelepon, teungoh iselfie di ureueng, teungoh taeu teugok, hai item nyaman. Lam Masjidil Haram, hai item nyaman. Teungoh taseumayang ureueng laén jilingkeue sipak geutanyoe, meusipak ulèe geutanyoe, beutupi-tupi tipa. Meunyan jan suab teungoh seumayang nyan, i sampéng ipeugah haba. Tapike taduek i sampéng awak Inggréh ngak nyaman, rupanya su jih pih han nyaman. Teuh taduek i sampéng ureueng droe teupi, tateupeue lom taipeugah, hai item nyaman teungoh itelepon u gampông. "Ka eu ka saba aneuk ba, ka meudoa keu lôn nyak ba." Teungoh seumayang ka duek tadeungoe, "Hana trép lé mak woe. Nyoe mak i sampéng Ka'bah ya." Pak ni. Hai item nyaman. Rupanya geukheun lé aneuk bak mak, "Mak, neupeuidin lôn, lôn keumeue jak lam guha keudéh mak." Ya, bahasa ureueng beuet uzlah. Uzlah mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dikerjakan oleh Nabi. Jadi Nabi pernah geujak lôk lam guha kan, ya? Sampai treun wahyu kan lam guha kan? Watèe treun Jibril lam guha, jak peugah, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari." Lôn hanjeuet mubaca, Jibril. Geukheun lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." "Ana la biqari." Hanjeuet mubaca Jibril, "Iqra Muhammad." Ata-ata geuulang. Geuuem Nabi geutanyoe lé Jibril. Geuuem geuwa, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Teukeujot Nabi, meutot-tot Nabi geuwoe rumoh Nabi, troh rumoh geukheun bak Khadijah, "Khadijah, tapeulimbot lôn Khadijah, tapeulimbot lôn." Geucok jija lé Khadijah geujak peulimbot. Nyan, teududoe geukheun lé Khadijah, "Muhammad, pakon Muhammad, bèk yo Muhammad, bèk gundah Muhammad, lôn i sampéng gata Muhammad." Nyan, jawaban Khadijah, masya Allah. "Lôn di sampéng gata Muhammad." Nyang keujeuet ureueng inong i sampéng lakoe, nyan nyang beutôi. Nyang keujeuet droeneuh taneuk ék Honda, i likot neuduek, nyan salah. Beu i sampéng gata, nyang keujeuet nyang na-na Honda, yue peugah becak bak lakoe. Ngak i sampéng. Meunyoe nyang moto ka paih aju, peurumoh i sampéng, lôn i sampéng gata, bang. Sampéng. Nyang keujeuet nyang na Honda mulai malam nyoe peugah bak lakoe, yue peugah keu becak aju. Ha, meunyoe becak jeuet duek sampéng lôn, sampéng droeneuh bang. Tapi meunyoe tanyoe ilikot lakoe, kana ureueng inong kheun, "Bèk ya neuh bang, lôn ilikot droeneuh." Nyan meunyoe icok, icok droeneuh, lôn tinggai. Rupanya itulah uzlah, Nabi mengasingkan diri, geujak peujiôh droe deungon manusia. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh, pakon geupeugah khalut. Ya, khalut tamong lam kama tanyoe, peujiôh droe ngon manusia, sehingga tôb-tôb muka bèk eu manusia, peujiôh droe siat keupeue, nak peutoe droe ngon Allah. Rupanya aneuk nyan ilakèe idin bak mak, "Neupeudin lôn mak." Meunyoe nyan lagèe nyan cita-cita aneuk, gèt meutuwah aneuk boh até beurangkat. Beudôh aneuk nyan beurangkat. 40 thon lam guha. Ibadat han item khusyuk. Rupanya han ék peutheun lé beudôh iwoe teungku, watèe iwoe meureumpok ngon mak. Ipeugah bak mak, "Mak." "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam, ka kawoe nyak?" "Ya, Mak." "Kiban nyak?" "40 thon ka lôn ibadat, Mak, han item khusyuk, até lôn muwét-wét, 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 lé nyan até meucawoe-cawoe." "Pakon, Mak?" Itanyong bak mak. Geuseuôt lé mak, "Peue pakon? Ilôn pih lagèe kah." Rupanya aneuk ngon ma saban. Ikheun lé aneuk bak mak, "Peue ta makanan nyang na neubi keu lôn, Mak, nyang meulaén? Kadang na roh neubi makanan hareuem, Mak, keu lôn." Nyan keuh barô geuklik mak. "Aneuk meutuwah, bèk kapeugah nyan. Hana kubi nyang hareuem keu kah, aneuk. Peue nyang kupajoh lé lôn nyan kubi keu kah, aneuk. Buet ku, aneuk, meunyoe basa tanyoe lawét nyoe kujak u blang, kujak tupah lam blang gob. Kuseumula, aneuk, lam blang, kumita péng lam uroe tarek lam ujeuen, aneuk meutuwah. Teutarek uroe ibeudôh asab bak rueng ku, honda bak knalpot iteubiet asab. Ilôn bak rueng iteubiet asab, aneuk. Kumita kubi keu kah, aneuk, kupajoh keu droe ku." Itanyong lé aneuk, "Kadang ayah mak na peureunah jameun watèe udeb ayah geubi makanan hareuem?" "Ayah kah saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah ikeue lôn seumula likot. Hana, aneuk meutuwah, ayah kah na roh keunan." "Man kadang mak cit mak ingat-ingat, peue ta na mak kadang na laén mak, cit mak ingat ilèe beupah." Geubeudôh ureueng inong nyang geutumpang ulèe. Geuingat, ban geuingat, hap teuingat geuh, geupèh pha geuh. Astaghfirullahalazim. Ka teuingat ku, aneuk meutuwah. "Peue ta mak?" "Na teuingat ku, aneuk, lôn tukang magun." Rupanya mak jih, mak geuh nyan teuingat geuh na desya sigoe ngon Allah. Sigoe desya ngon Allah, nyang keujeuet bagaih teuingat geuh. Nyang keujeuet igat nyan ban geutumpang ulèe, siap geuingat, teuingat laju. Itanyoe siap tatumpang ulèe, meugroe-groe teungeut sampoe teungoh beungoh han teuingat teuh. Boh pané teuingat, boh peue taingat, cit salah mandum peue taingat. Teungoh taingat nyang beutôi sagai padum goe lam udeb, meunyoe keu salah cit ka sabé-sabé nyan. Rupanya di ureueng inong nyan teuingat kareuna na salah sigoe. "Peue ta mak?" "Lôn, aneuk, tukang magun hinoe. Lôn tukang magun lam gampông." Ithèe nyan, na cit ramé ureueng magun nyang laén-laén. Tapi watèe khanduri rayeuk-rayeuk, asai ureueng kaya-kaya teungku geumeukawen aneuk, teutap lôn geuundang. Ya, walaupun ramé ureueng laén, aneuk. Saban lagèe tanyoe jak u Meureudu. Na toh neujak-jak u Meureudu teungku? Di Meureudu na ureueng meukat adèe. Keu nyoe mi? Na adèe Kak La, na adèe Kak Mah, na Kak Adèe, hai lhèe peue-peue adèe. Tapi nyang ithèe adèe Kak Nah. I Meureudu adèe Kak Nah. Aléh pat beda hom, ipeugah lé ureueng ata Kak Nah mangat, ipeugah teubai. Adèe, adèe, adèe. Bèk ho laén teuingat. Adèe. Meunyoe takheun ngon bahasa Indonesia ka hanjeuet jih, ha? Bahasa Aceh adèe, bahasa Indonesia peue ta? Pane na adai droeneuh? Hai meusi adèe apa dé, peue ta bahasa Indonesia? Kan jemur kan? Jemur. Man meunyoe takheun bahasa Indonesia ka han meurumpok. Meusi taiwoe ureueng dari Meureudu na kapuwoe adèe, hana lucu. Tapi takheun bahasa Indonesia, ada bawa pulang jemuran. Hana jiteupeue lé ureueng, han meurumpok. Nyang keujeuet bahasa Indonesia kadang-kadang meunyoe kon ngon bahasa Aceh, han jeulaih jih. Contoh, ibu-ibu, Bu, sini kalian kenal, ada yang bahasa Indonesia, Bu? Ada yang nggak tahu bahasa Aceh malam ini? Aci neu bahasa Indonesia beuh, meurumpok. Bu, bahasa Indonesia, kalau naik itu ke mana biasa, Bu? Naik, naik ke mana? Ho taék. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Peubuet keluar, keluar. Nyang ka meuteumé. Lôn ulang sigoe teuk. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Han meuteumeung bahasa Indonesia. Tapi bahasa Aceh meuteumeung. Ék, watèe, treun u miyueb, tamong u dalam, teubiet u luwa, selesai masalah. Nyang keujeuet ada urusan ngon bahasa Aceh baru selesai. Ngon bahasa Indonesia han selesai. Ka, nyan hana peue ateueh na lom contoh. Man kupeugah contoh nyang mantong habéh han sép watèe ndeuek. Han meuteumeung céh coh, ata ikheun lé gubernur. Bèk céh coh. Nyang bahasa Aceh, cit bahasa Indonesia, peue ata céh coh. Ka tuléh bak Google, iteubiet asam, iteubiet. Bèk céh coh, hana tu'oh bahasa Indonesia. Peue ata céh coh, hana teuphom. Bahasa Aceh muphom. Ah, sabab bahasa Aceh le, ya. Bèk céh coh that. Memoh, memoh, kengkoh, kengkoh. Teh toh, teh toh. Heho, heho. That le, nyan cit céh seutap bahasa Indonesia. Maté nyang beureupa. Nya, bahasa Aceh jih le that jih. Mupok jaloe tam tum. Alèh nyan ipot angén ham hum. Rubah bak kayèe bam bum. Matok jeuneula tam tum, bam bum, ham hum, cam cum. Nyan cit tuléh bahasa Indonesia. Sampai maté keu han teumeung. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya ikheun lé aneuk bak mak bunoe, "Mak, kadang ayah geuseuôt lé mai." "Oh, hana aneuk. Nyan ka teuingat, lôn tukang magun aneuk. Lôn ithèe lôn magun lam gampông nyoe. Tapi bak saboh uroe aneuk, kumagun bak rumoh ureueng kaya, pat rumoh, nyang bak ujong jih rumoh, rumoh ureueng kaya nyan. Geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Teungoh kutagun kuah aneuk, lôn geupeu-upah inan aneuk. Kucok teuk nyang panyang geu keunan." Nyang panyang geu ngon teumok kuah, peue ata geukheun ureueng di cui nyoe? Aweuek, sabang ai gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Ka maksud jih kadang laén-laén bahasa, soe tu'oh. Ka. Keubak kamoe Aceh Teumieng, droeneuh Aceh Timu keunoe kan? Ka. Sampai lôn kalon bunoe, ibaca lé awak baca undian nyan. Garing ipeugah, garing, garing pulen, garing pulen. Lôn preh-preh pajan ikheun garang, rupanya galom. Na lôn tanyong bak Abon bunoe, galoi balek Abon garang, galom, galom Abon galoi lantik. Rupanya mantong garing, garis miring, lé pajan baréh garang hom ka. Ka, aci keunan mi. Cok aweuek geucawoe kuah. Bak geucawoe kuah nyan, di ureueng inong nyan, teungoh geumagun ata gob, rupanya geurasa teungku kuah. Bak geurasa kuah nyan, bak ujong aweuek nyan, rupanya teuuet kuah nyan. Kuah bak ujong aweuek nyoe teuuet. Nyoe kuah nyoe ata gob, igobnyan ipupah. Rupanya tuwoe kulakée idin aneuk, kuah gob kujieb bak ujong aweuek bak kurasa. Tuwoe kulakée idin aneuk meutuwah, nyan keuh ata gob aneuk. Nyan keuh nyan seulama udeb kutingat sang nyan nyang na salah. Ikheun lé aneuk, neubeudôh mak neuk lakée idin, gét aneuk meutuwah. Geucok jih jilbab nyoe basa tanyoe geusok ureueng inong nyan geubeudôh geujak. Nyoe teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam that geujak. Hana rayeuk-rayeuk that langkah. Dan ureueng inong nyang gét, ureueng inong nyang ubeuet langkah tapi tajam that geujak. Nyan, langkah ubeuet tapi tajam. Hana lambat that. Tapi bék rayeuk langkah, sabab ureueng inong ka hana gét rayeuk-rayeuk langkah. Ci neueu cuntoh, nyoe lakée meuáh. Adak pih bak dayah lôn peugah cit ata nyoe. Tanyoe lam seumayang teuntadang tanyoe ureueng agam ka meunoe kan? Nyoe gaki nyoe teuntadang lam seumayang beuteuhah bacut, beuteupheng bacut. Bék teupheng that anjih idong gob. Bék na ladôm meunoe-meunoe pheng. Teuntang sujud, lé sidroe teuk inoe. Artinya beuteuhah gaki bacut. Ureueng agam, ureueng inong beurapat. Teurukuk Allahu Akbar, ureueng agam beuteuhah jaroe, ureueng inong beurapat. Sujud, Allahu Akbar, ureueng agam beuteuhah geutiek, ureueng inong beurapat. Nyoe singkée nyoe beukeunong bak rusok, ya ureueng inong. Allahu Akbar. Ka meunan beurapat kan? Ci neueu lam seumayang mantong ureueng inong beurapat, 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 beurapat. Nyang keujeuet pél rapat ipeubloe keu ureueng inong. Bék jak jeuet lé ureueng agam salah ubat ni. Nyang keujeuet jameun, nyang ubé nan lueng, nyang neueu lueng, nyang hana rayeuk lueng. Ureueng inong jameun meunyoe roh geugrob lueng, siap geugrob lueng nyan, ieu lé gob ilapor bak yah. Aneuk droeneuh igrob lueng, malée yah 2 buleuen han geujeuet teubiet keudée. Pakon? Aneuk geuh igrob lueng. Jameun, uroe nyoe aneuk geuh kon lueng, irigasi lingkeue. Maka ureueng inong jameun hana tajam geujak. Nyoe teungoh geujak ureueng inong nyan. Geujak bak rumoh ureueng kaya nyan. Watée nyan gohlom na moto, Teungku. Man moto gohlom na, Honda ék na. Hana cit, hai moto gohlom. Itanggai listrik, baroe bai teubiet. Maka jeuet RBT, boh soe teumarit ma Honda hana. Hana mungken RBT jak dingku-dingku ureueng. Nyoe ureueng inong nyoe teungoh geujak. Jiôh rumoh nyan. Nyoe teungoh geujak. Bacut-bacut geujak ureueng inong nyan. Mai droeneuh nyoe neupreh, neupreh, hai neupreh na woe. Oh, ék cit neupreh, kadang ka julan teuk teungeut Teungku, neuéh ju inan, bèk nyoe ka trok lôn peugah. Jadi pendakwah nyang tem peugah-peugah ureueng nyang keu lôn. Lôn tem kiban tatem. Man neusingkat ju keudeh, oh ka jeuet cit, singkat mantong, ka trok. Rupanya ka trok. Rumoh ureueng nyan tamong lorong bacut, ka keuh tamong lom. Hana meujan lé dakwah Teungku nyan. Buka ka jeuet cit ka trok bak rumoh ureueng kaya nyan. Rupanya pintoe pageue peureuseh gata jak bak dayah nyoe. Ideh pintoe geureubang. Kon jiôh that tamong dalam, geutamong lom dalam. Lé dakwah Teungku nyan buka ka jeuet ka trok bak rumoh ureueng kaya nyan. Rumoh ubé raya Teungku, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Ureueng po likot, ka keuh geujak u likot lom. Pokok jih lôn beumeuteumé piôh hék that. Man pajan cit na piôh hék. Meunyoe bak TV tadakwah na reklame. Reklame kain sarung Wadimor, meukat nyoe, meukat jih, dan jih, tanyoe tateumé JJI, tateumé pipée rukok. Inoe pat tateumé reklame, peue ta na reklame. Anta peue pi, u muda, peue ta reklame u muda, na mungken. Aqua ka lheueh na reklame bak TV. Na La Segar nyan pih na reklame bak TV, ka keuh meunoe ju reklame. Trép mantong. Pulang pike bak droeneuh, deungoe, deungoe, deungoe nak woe. Buka. "Assalamualaikum." Ka trok u depu. Soe lé ureueng po rumoh? "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Soe?" "Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Watée neupeukawen aneuk, uroe jih ka na neuundang lôn, neugaji lôn, neuyue tagun kuah bak lôn." Kheun ureueng po rumoh, "Nyoe, nyoe, nyoe, nyoe ka teuingat lôn, tapi lakée meuáh," kheun po rumoh. "Pakon?" "Hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, meunyoe kon nyan peue cit?" "Lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh. Watée lôn magun bak droeneuh awai, bak lôn cawoe kuah, lôn rasa kuah droeneuh. Roh meujieb kuah nyang bak ujong aweuek, dan hana lôn lakée idin watée nyan. Tuwoe lôn that-that. Gara-gara hana lôn lakée idin kuah droeneuh, aneuk ku 40 thon lam guha lôn-lôn i rumoh, kuibadat han item khusyuk. Até ku meurawe-rawe sabe. Nyang keu nyan barô teuingat ku uroe nyoe sang nyang gara-gara kuah droeneuh bak ujong aweuek nyang lôn jieb nyan. Maka lôn jak keunoe lôn jak lakée idin bak droeneuh, neupeuidin keudeh kuah nyang lôn jieb nyan ata bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém sabe-sabe?" Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Kiban kukhém, oh cupa, oh. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neujieb, neulakée idin. Ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin. Watée kupeukawen aneuk ku watée nyan, aweuek limong boh hana kutuho. Beulangong beusoe lhée ho ka ijak. Ayan peuet boh lhée boco lhée ka gadôh. Pokok jih trok bak silungkée hana kutuho. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neuteupeue jak lakée idin. Neubeurangkat keudeh neujak woe ka kupeuidin. Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin meunyoe lagée nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek peue han kupeuidin. Neujak woe keudeh neupeugah bak ureuëng cok aweuek neuyue peugisa lom beuh. Pane gak tutoe lom ka 40 thon. Nyan, meunyoe meunan gara-gara kuah bak ujong aweuek gob beureumasalah. Paki tanyoe uroe nyoe. Tabeudôh tajak bak keudè tanyoe agam, tarukok saboh, tadong paih bak guni saka gob. Tarukok saboh, teungoh icok saka, teungoh icok rukok, teungoh tacok saka gob, pluek lam babah. Na talakée idin saka gob. Tanyoe jak u blang, beudôh jak u blang, nyang geuna sadeueb lam geutiek. Rukok bak babah nyan jak. Atau teungoh paroh tulo, meuteue tulo. Nyan tulo-tulo bak blang gob tatem paroh. Meuban geuakai. Nyang gura taparoh tulo nyan tacok daripada gob, tacép lé sira tajak. Cép lé. Untông na ikeue tulo kèe neuparoh droeneuh neucép. Walaupun lagée haba bunoe kan, teutalakée idin nyata beu ipu, nyan ka roh keu lam syubhat jih kan. Tapi nyang keu sabe-sabe tameu'en meunan. Gara-gara tameu'en-meu'en meunan. Nya, taka biasa. Tapeubiasa droe teuh bak ata nyan. Ya, cok laju hana lakée idin. Nyoe jameun kan, peureuté ureuëng tuha awai. Nyan jak bak keudè keu pisang, ya. Na keu pisang meusangkot pisang. Nyan cit aju alah tuntun, alah tuntun. Peue tuntun trok bak ujong ya beh. Pisang gob, saboh, saboh, saboh sira jak pajoh hana lakée idin. Nya, tata meunan. Maka ibadah geutanyoe han item khusyuk. Maka nyang pertama, peugleh dosa daripada tuboh, nyang peugleh tuboh. Nyang kedua, peugleh hati untuk tamong dalam buleuen suci Ramadan. Maka Nabi geutanyoe sigohlom meureumpok ngon Allah. Ci neukalon watée Isra dan Mi'raj, nyoe kon ka meugisa keu Isra Mi'raj, teuh tapeugah meunoe. Nabi watée geuneuk Isra dan Mi'raj, teuh geuneuk jak cok seumayang, Nabi geuplah dada lé malaikat. Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Peue bahwa tanda Nabi brok até kon? Nyoe keu tanda bahwa até nyan payah that gleh, Teungku. Payah that gleh até. Ureuëng meunyoe gleh até, Teungku, na ibadat, cit keuramat geuh. Maka ureuëng-ureuëng keuramat nyan gunci jih. Ureuëng nyang item keuramat, nyang pertama ibadah geuhnyan na, nyang keudua até gleh, nyan keuramat ureuëng. Ci taeu teuk pakon Abu Kuta Krueng keuramat, até gét. Abu Ibrahim Waila keuramat, até gleh. Dubna gleh até Abu Waila, ijok seudeukah lé gob. Tem meurumpok ureuëng iteugom lé ureuëng ijok seudeukah bak Abu Waila, syab, ijok nyoe pat seudeukah Abu, geucok seudeukah pulot lam umpang. Meunyoe geuba umpang, meunyoe hana geucok, syab, geuculok lam kantong. Kadang-kadang geucok geumat-mat, syab, nyan kon ateueh péng gob geu-eu Abu. Mata geuh laén, babah geumat-mat, geucok péng, syab, geuculok lam kantong. Hana geu-eu padum gob jok. Ibeudôh gob, ijak lakée seudeukah bak Abu Waila. Na teungku, ijeuet ureuëng-ureuëng daerah Waila, daerah jih, geujeuet lakée bak Abu. Na ureuëng, "Abu, neubi seudeukah Abu," culok jaroe lam kantong, pluk, culok jaroe lam kantong. Geucok geujok laju. Na nyang teugeulok nyan meurumpok 1 juta, 1 juta jok gob. Teugeulok jaroe lam kantong meurumpok 500, 500 ribée jok gob. Meurumpok 200, 200, na meurumpok 100, na nyang meurumpok 1000, 1000 jok gob. Na nyang ilakée seudeukah geuculok jaroe lam kantong, hana péng, hana bai Abu. Nyan ban Abu geujok keu gob hana kalon, ata gob jok hana kalon. Itanyoe ata gob jok takalon, peulom tajok gob. Lam rumoh sakét ukoran impus ka ipasang bak jaroe. Meunan teutiek jaroe, teuhah jaroe. Ijak gob ya ék saweue tanyoe, teuwoe kheun, lakée idin lé beuh, gét nyoe pat, nyoe akhé abai nyoe pat seudeukah bacut. Gét, nyan galom meulikot po tabuka. Ma keu 5 ribée ka jok. Nyan teuingat ju lam até kapreh sakét kah, nyan geuteumeung meudoa lom sakét gob. Meudroe keu galom teuntée puléh, ya kan? Nyan eu akai tanyoe. Nyoe makna akai tanyoe watée lôn kheun akai tanyoe, artinya droeneuh nyang deungoe ngon ureuëng peugah saban tanyoe. Maka akai tanyoe, bahasa tanyoe nyan saban. Saban ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe. Nyan akai tanyoe. Rupanya nyan até gob jok, peulom tajok keu gob, nyan leubeh bahaya lom. Meunyoe jok keu gob, na eu teutrok céléng uroe lam meuseujid. Nyang bak-bak dakwah nyoe alah malam nyoe hana jak peulikak céléng. Siap iba céléng, wah, iba céléng. Siap tasut dompet. Nyoe akai tanyoe. Blak. Na ôn 100 dalam. Nyoe ôn 100 nyang ôn mirah nyan lagée keunong lém setan. Meumaté mai hai teubiet. Hai teubiet nyang ôn 100 nyan. Ap ôn 50, ma keu kah lom. Nyang u dalam teuget. Him ôn 20, nyang ôn 20 nyan hai teubiet. Ôn 10, ôn 10 hai teubiet. Ôn 5000 payah hai teubiet. Meutapuliek teuk, tapuliek, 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 tabukiek, tabukiek, meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mak parang. Ôn 1000, gulong ngon halôh keudeh tôb caleng-caleng. Siap culong. Ya Allah, beutamong keu syeuruga. Geujeungeuk malaikat. 1000 keu malaikat kaya lét ma geujak lé. Bak pintoe syeuruga, la yadkhulul jannah al-bakhil. Han tamong syeuruga ureuëng kriet. Beuteungku that jeuet meunyoe kriet. Han tamong syeuruga. Meumanusia hai eu tanyoe kriet. Leubeh-leubeh tanyoe teungku, han jeuet kriet. Na cit teungku lakée meuáh teuh jak bak keudè duek teungku. Nyan meunyoe galai bayeue gob hana beudôh-beudôh. Kalon keunoe, kalon keudeh, bai keu lé sidroe ureuëng. Cikira abang mandum, padum nyang mandum, siap geusut dompet. Nyang barô, lôn lakée idin, na beuet. Bunoe han geubeudôh-beudôh, takot iyue bayeue bagian. Na kai teungku meunan, kai uturi teungku-teungku bagian. Han jeuet meunan udeb nyoe. Pak Camat, contoh. Pak Camat, asai duek lam kawan ramé, preh beuna geuchik bayeue. Han jeuet beubiasa camat bayeue geuchik. Bék preh-preh bak Pak Geuchik, Pak Geuchik geutak hék bak mita péng. Kepala Kapolsek, bék preh bak aneuk buah, beuseuring kepala Kapolsek, bayeue aneuk buah. Ho aneuk buah ka? Ka teunang até keu malam nyoe? Supaya geupeuék jabatan lé Allah, geupeumudah rezeki lé. Nyan as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur, sedekah itulak bala dan bisa menambah keberkahan umur. Nyoe lakée meuáh Pak Kapolsek, kon lôn peugah untuk jak lôn peuphép droeneuh, tapi nyoe keuh iéleumé neuh. Nyan, beuseuring, beuseuring. Jaroe nyoe. Itanyoe kan lam udeb lam donya bék seuring teuh. Ya, lagée haba bunoe, teuh yuk, teuh biuk, teuh biuk, bék teuh. Beuheuh, heuh, heuh. Nyan jaroe nyang ateueh, meunyoe teuh jaroe di miyueb. Beujeuet geutanyoe jaroe nyang di ateueh. Ya, meunan. Buka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan até beugleh. Keuneuk Nabi tanyoe geuplah até. Keupeue até nyoe? Rupanya meunyoe até gét, Teungku, Allah Taala geukalon manusia bak até. Ci neueu contoh bahwa até nyoe geukalon lé Allah. Tanyoe udeb lam donya nyoe tabeudôh tabeurangkat, dari Tualang Cut tabeudôh tajak u Banda Aceh, tajak. Asai na tutu reuloh, plak tutu reuloh, itipék pamflet saboh, putai tuléh, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan Anda sedang diperbaiki." Kon nyan sabe tulésan kan? Ah, keupeue tuléh hati-hati nyan? Aci jaweueb sigoe. Kenapa tulisannya hati-hati? Sedangkan tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Adak meudeh tuléh rem-rem, jalan rusak. Rem-rem, jembatan Anda sedang diperbaiki. Tabeudôh tajak ngon moto, ureuëng ba moto teubleuet ngon mata kalon, ureuëng ba Honda teubleuet ngon mata kalon. Pakon hai tuléh mata-mata, jangan pejamkan mata, titi rusak. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Siapa yang bisa menjawab, Anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ilôn kutu'oh that cit bék meuramah aku. Kenapa tulisannya hati-hati? Ternyata tulisan yang ditulis bak tutu nyang reuloh, rupanya tulisan itu adalah melambangkan ata tulisan nyang bak titi nyang terakhir. Perjalanan di akhirat, singoh tajak lam padang mahsyar Teungku, ternyata di penghujung perjalanan tanyoe na saboh titi yang dinamakan dengan titi Siratal, peubuet Mustafa droeneuh. Mustaqim. Bak titi Siratal Mustaqim nyan na tulisan. Mungkin tulisan nyan terinspirasi manusia. Maka tuléh hati-hati. Bak titi Siratal Mustaqim nyan lagée nyan tulisan Teungku. Apa tulisan di titi Siratal Mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," uroe nyoe hana manfaat harta, "wala banun," hana yum aneuk keuh, "illa man atallahu biqalbin salim." Kalian yang akan datang menjumpai dengan Allah, qalbin salim, até nyang gét, até beugleh. Ureuëng nyang gét até seulamat bak titi Siratal Mustaqim. Maka bak titi reuloh ituléh hati-hati. Pakon hai tuléh rem-rem. Rupanya meunyoe rem nyan beugét rem jeuet, tapi meunyoe até hana gét hai mat rem ku. Idang peulisi na dikeue lé peulisi, "Ho, ho, Pak." Ureuëng ba moto brok até peuh ho, ho, ma keuh geuteugon, geuteugon gah ka rem. Nyan meusigoe ngon peulisi saboh kubu sapat keudroe. Nya, pakon hai tuléh mata-mata, rupanya kalon nyan kon ngon mata Teungku, ngon até. Seubab ci neueu ureuëng lewat geupeulewat tutu ka ikoh. Peuduek bak u dua bak blah ranoe titi darurat. Geupeulewat ateueh moto, geuneupeuék ateueh bak u nyan. Ulée moto panyang. Moto Pajero panyang ulée kan? Innova panyang ulée. Ban moto pat iduek? Iyup. Ban moto iyup. Supir moto pat geuduek? Dalam moto. Geuneupeuék ban moto ateueh bak u nyan. Supir na tom pernah watée geupeuék moto keunan geubuka pintoe geukalon ban? Na? Adak meudeh geubuka pintoe kalon ban, geukheun bak ban nyan bék kalôb lam lueng rot lông-lông. Hana Teungku, pintoe geutôb. Bila peureulée kaca geutôb. Padahai ban imiyup. Pakon ban timang iék ateueh bak u nyan? Ikheun lé até timang. Ipeugah lé até keunoe kawét bacut. Suap, pah iék, lewat. Padahai tutu han deuh kalon imiyup. Rupanya até Teungku. Tapi meunyoe susah até Teungku, ikeue mata han deuh kalon. Contoh, sidroe utôh geumeupaké ngon peurumoh geuh. Watée lheueh meupaké ngon peurumoh, geujak peugét rumoh gob. Utôh. Watée geupeugét rumoh gob Teungku nyan, geucok siku untuk koh bapeuen, geupeutimang bapeuen. Geucok pensée. Geucok pensée rab geugaréh lé utôh. Geucok pensée pluek geuculok bak punyueng lé utôh. Geucok geugajoe geukoh bapeuen, kruh, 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 geucok palée geupéh, tum, tum, tum. Rupanya ikheun lé peurumoh, "Teungku utôh, nyang pat na kupi dua aneuk neujieb beuh, gét, gét, ka peuduek inan." Dudoe geutreun utôh sam, kareuna ipeuduek kupi lé ureuëng peurumoh geubeudôh po utôh geujieb ié lé dua aneuk. Lheueh geujieb ié geupiep rukok-rukok utôh. Rupanya até geususah ngon peurumoh karu Teungku. Geubeudôh utôh geuneuk koh bapeuen lom. Rupanya geucok siku Teungku. Ban geucok siku meugeuseutôt pensée. Hék geuseutôt pensée, ho pensée, ho pensée, geubuka umpang hana pensée. Na aneuk miet geutheun, aneuk miet ka pinah geuh. Uron keu mandum u luwa teuh. Keunoe bak buet gob keunoe. Rupanya ka pét-pét, sabab i rumoh karu ngon peurumoh geuh. Rupanya siku bak jaroe geuseutôt pensée rab sikhan uroe han meureumpok. Geucok labang geuceue ngon labang, creh, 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 creh. Han meurasa Teungku, geubeudôh geucok, geubeudôh utôh geujak bak keudè. Geukheun bak ureuëng meukat, "Kabi pensée sikrek." Ikheun lé ureuëng meukat, "Keupeue pensée le that na reuncana jak sikula lom droeneuh?" "Kon, pensée nyang kana na kutuho lé icok lé aneuk miet nyang bak punyueng neuh alét ku." Nyan, éh na mata, éh na punyueng, han deuh ikalon lé mata, pakon até susah. Até susah. Teuh lé ureuëng nyang meusampéng Teungku adak meumiyup pih jeuet. Nyan, kupeugah cuntoh miyup lom. Ho-ho nyang peureulée ka kupeugah cuntoh. Sidroe ureuëng inong Teungku geumagun. Teungoh geutagun kuah, siap geutagun kuah. Teungoh geutagun-tagun kuah, rupanya HP sampéng. Itelepon lé adék di Banda Aceh, kring geucok HP. Nyan, watée geucok HP, geucok aweuek Teungku siap lam geutiek geusak. Geusak, nyoe, HP bak jaroe. Nyan, inoe bak jaroe nyoe na ié lom, na gayong ié Teungku ban lheueh geuboh kuah. Peugah haba ngon adék, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Kak. Na sehat neuh, Kak?" "Alhamdulillah, sehat. Ikah Nur kiban?" "Ilong sehat. Peue teuma?" "Bapak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon Bapak?" "Bapak." Nyan watée ikheun meunan lé adék i Banda Aceh, "Bapak." Nyan kiban teubayang. Aci bayang ju kiban. Bapak ka lam ija, nyan kan? Meulinggai kan? Meusti lagée nyan irama peugah, "Bapak." Nyan keuh ka lheueh ija gaphan. "Pakon Bapak?" "Bapak tamong rumoh sakét." Nyan, barô meuhi pui bacut nyan dari ija gaphan ka teubiet u luwa. Ya kan? "Bapak tamong rumoh sakét." "Pakon?" "Ék darah tinggi geumeuklab. Ipeuriksa darah lé dokto 600." Pakon tinggi that, ya? Tapeutreun ngon lôn jeuet lakée kureueng beudong beurée. Ha? 300, 300 pih jeuet, 300. Mak na inan. Na, kajok HP bak mak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Ilong sehat, ku Nur." "Ikah inan di Cut kiban, ya?" "Long alhamdulillah sehat, Mak. Awak nyoe kiban?" "Awak nyoe sehat mandum, aneuk miet bak sikula." "Linto keuh?" "Gobnyan ka geujak u neuheun, Mak." Nyang keu kutelepon-telepon, bunoe hana itamong bak Leumbôi abang keu. Hana lé HP gobnyan, rhot lam babah daka beuklam. Bak geujak peu-e meusigoe rhot ngon gobnyan. HP geuheng gobnyan, alhamdulillah hana heng. Ka nyoe keu contoh. Bapak kiban, mak? Bapak keu beuklam iék darah tinggi, meugudum-gudum laju, ka keu ka reubah geunyompak, nyang ka keu peuplueng rumoh sakét. Meunyoe jih kawoe neuk hai, kadang pupue lé ayah keu hana meutuwah mata, ka han teumeukalon. Meunyoe jih kawoe keunoe siat. Gét mak beuh sang leuhon teuk mak, sabab awak nyoe pi galoi woe sikula. Alèh nyan, abang pi geujak u neuheun, teuk ka geuwoe. Insya Allah kadang lé poh 2 lôn beurangkat. Gét aneuk kawoe aneuk. Bèk sampai hana meutuwah mata. Gét mak beuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe kok susah teuh. Ah, ci neukalon geupeuduek di HP, teududoe meugeuseutôt aweuek. Ka hana meuho aweuek. Ho aweuek, ya Allah. Ya aweuek nyan pi bunoe that nyoe bang kumat, ko jeuet gadek. Ka hék meuwét-wét geubeuôt teugeutiek keuneuk cok aweuek laén, bak rhot aweuek miyueb, apap ku geunyompat. Ha, lé. Aci neukalon, éh na mata, éh na geutiek nyang miyueb. Han deuh cit, bunoe sampéng pih han deuh. Ho peureulèe lom, ho contoh lom. Bèk panyang cit lé rat na habéh. Ha, pakon han deuh, até susah. Tapi meunyoe mata neueu mata, watèe até susah, han deuh ikalon di mata. Tapi meunyoe até nunggu, kok jaoh di ikalon. Empat di cut seumayang Allah, tapet mata, ho Banda Aceh deuh that lagak meuseujid Banda Aceh nyan. Bak na payong lagèe Madinah. That tinggai lagèe Madinah bak kutrön lam tanoh lom watèe nyan ku atô nyan. Saban ngon Banda Aceh geudeh cit dua, mata-mata ka tapet Banda Aceh deuh. Aneuk, pandangan hati. Maka Allah geukalon bak até, até beugöt. Nyang keujeuet Nabi watèe geujak cok seumayang até beugleh. Beugleh até barô cok seumayang. Itanyoe uroe nyoe seumayang pakon hana fungsi sampai lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hai tem gleh até, mak ék göt tanyoe. Sira seumayang Allahu Akbar, blak tableuet. Nyan teuma baca bak rueng gob. Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Hana taeu bak rueng gob até rukuk, Allahu Akbar, geutak raya punggong nyoe. Nyoe ubena punggong iluwa kolor, ék na i Meuka di cut. Ka tamike keu luwa kolor gob. Allah, mata bak jakrong gob, gajah duduk. Allahu Akbar, isujud bak tapak aki gob, geutanco tapak. Hai jeupeue boh-boh kuyun. Dak mi uet ngon kaporit leukang mandum. Sang meunurot hi awak teupin drum. Awak teupin drum. Nyoe contoh, bèk ilhak awak teupin drum, kapreh lôn bak jalan teuh. Contoh, nyan brok até tanyoe, keu gob teuingat. Man lam seumayang brok até, lheueh seumayang ék göt? Hana göt. Nyan lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," barô baca doa, galom sikhan baca doa. Na ureueng ka awai teubiet, dudoe teubiet ka nyan, bruh teubiet. Ban geuteubiet ju meudoa galom habéh. Ban geuteubiet geukalon ka gadôh silop. Mulai teuk geuseutôt silop. Abéh teurah geu. Sira geu hana sirop, hana silop, pép-pép. Lagèe-lagèe nyan seumayang. Modal cu silop gob. Seumayang, seumayang. Silop gob cu. Ikèe beu-o kuat seumayang nyan keu nyan. Padahai ka nyan cit beu-o droe geuh. Silop barô ban tabloe. Itam cok. Meunyoe meudeh cu-cu silop gob, peue cit seumayang? Ci i hana göt. Teuset bak mai kon paléh. Aneuk bajeuet. Aneuk, nyan lheueh seumayang, lheueh seumayang. Geukheun keu gob, i hana göt. Teuset bak mai kon paléh, aneuk bajeueng nyang geukheun keu gob. Teududoe, hék geuwét-wét geukheun. Alah, kai cok takée. Kucok ju soe nyang na. Igoe nyan pih kucok takée. Nyang bunoe geukheun keu gob, i hana göt, aneuk bajeueng puta cit. Maka gobnyan ka roh cit. Igoe nyan pih geucok ju geukheun. Alah, kucok ju teuh nyang na. Geusok ju tagob. Geuteubiet ureueng keudua. Lagée nyan lom. Meusambong teuh ceumeucue, ban saboh meuseujid ceumeucue. Nyang hana ceumeucue nyang teurakhir teubiet. Soe? Teungku Imum. Teungku Imum pih kadang-kadang lakée meuáh kon hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Sebab na model, lakée meuáh, na model Teungku Imum kan, watée geuteubiet, ban geu-eu silap nyang ka gadoh, geu-eu na silap gob nyan, geukheun, "Nyoe tinggai keu lôn." Alah, geusok ju, pancuri cit. Sebab hana ituléh bak silop nyan, kecuali na ituléh, "Ini silop saya tinggalkan untuk Teungku Imum." Hana ituléh. Tapi gobnyan geukheun, "Nyoe tinggai keu lôn." Padahai na soe tinggai. Geucok cit dah gob pancuri cit. Ban saboh seumeujid ceumeucue. Nyang ék göt teuma meusilop mantong tatem cue pulang péng meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, até beugleh, maka Allah Taala geukalon manusia bak hati. Nyang keujeuet beugleh harta, beugleh tuboh, beugleh tuboh daripada dosa. Mudah-mudahan dalam buleuen Ramadhan geutueng doa. Mudah-mudahan lam Ramadhan geutanyoe menjadi hamba yang suci. Geutanyoe abéh Ramadhan tateubiet meureumpok piala itqum minan nar. Geupeumeurdeka dari apui nuraka. Maka bahagia that aneuk-aneuk tanyoe neukalon bunoe mandum meureumpok piala. Galom puasa ka na piala. Tanyoe tatakot lheueh puasa hana meureumpok piala. Tapi piala nyang paleng beutôi adalah itqum minan nar, geupeumeurdeka daripada apui nuraka. Meunyoe meunan ureuëng nyang meurdeka dari apui nuraka, itulah mereka yang sudah suci. Maka beutatamong dalam buleuen suci, tateubiet dari Ramadhan dalam keadaan suci fitrah geutanyoe, suci lahé dan batin. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 8 menit setengah waktu Indonesia bahagian di Cut. Sebagai penutup, ya, leubeh dan kureueng bak Abon lôn tuan lakée meuáh, kadang na teulanju haba bak mayang bak peugah nyoe lôn tuan lakée meuáh. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وسلم صاحب المكان يا الله من الدنيا والآخرة. سلمنا يا الله، سلم أهل بيتنا يا رب العالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله، وسلم أهل بلد فلسطين يا كريم، من القوم الكافرين، من القوم الظالمين، ببركة شهر شعبان، وببركة شهر رمضان، وببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة يا رب العالمين، وببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا يا الله في شهر رمضان. اللهم بارك لنا في شهر شعبان وبلغنا يا الله في شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.